Subject thum kha pakhat a ka fin vek a. Tuni jan a hi sermon thum tah chu khat a i sei kop soh kei diu ahi. Chuvang chuan ngun taka min lo ngaihthlak sak turin Isua hmingin ka insawm hmasa a ni. Hiche chun phaten nei ngaithlahpeh diuvin Pakai Jesu minin kahin tem uve. Pathian hnenah ṭanpuina dilin kan ṭawngṭai leh nge. Taona nei u tive. Lalpa, nang min hmangaihtu kan Pathian. Pakai, nangma ei ngailu a ka Pathen u. Zanah hian i ṭanpui kan ngai em em a. Tuni jan in jong nangma panpina ka ngaicha mama uve. Khawngaih takin i rawngbawltu hi min dinpui ang che. Lungset tah in nangma natongpa hi nei dinpi in. Zanah hian nang kan speaker ah lo ṭang leh la. Tuni jan speaker in hung pang kit in lang. I Thlarau Thianghlimin angkhatin kan zai min pawl la. Lhagao Theng in ka bonchauvin mun khat a nei pol khom un lang. I thu kal lampang leh hawl lam hrethiam thei turin kan zan finna thinlung min pe bawk ang che. Na thu kisei a kile lam le a chet lam a suh a tung hetthiamna nei pe diuvin, chihna nei pe diuvin ka taovin ahi. I thu a malsawmna pawh kan zan min dawn tir bawk la. Na thu a phattheibohna ho jong ka bonchauvin nei peuvin lang. Min tibuai theitu Setana leh tirhkoh zawng zawng lakah i venhimna min chantir leh ang che. Ei suboi thei ding u Satan le solchah ho a kon jouse in nangin nei vengbit diuvin ka taovin ahi. Ṭul lo leh ṭangkai lo ka sawi phal lo la. Phachom lou ding thu nei seidoh sah hih in lang. Ṭul i tih chin chiah min puan chhuah tir ang che. A phachom ding cha cha nei seidoh sah in. Ropuina zawng zawng lo chang la. Loupina jouse nang hung chang in lang. Zanin hun hi nangin mal min sawm ang che. Tuni jan phat hi nangin phatthei nei boh peh uvin. Chhandamtu Isua hmingin kan rawn dil e. Pakai Jesu minin ka taove. Amen. Kan chang innghahna tur chu Thupuan bung 10 chang 6 thu hi a ni a. Tuni jan i simdoh masat pen diu Thupuan bung 10 chang 6 hi ding ahin. Chatuana nung renga. Tonsot a hing jing pan. Van a chunga thil awmte nen. Vana thil um ho jouse toh. Lei a chunga thil awmte nen. Leiset chunga thil um ho jouse toh. Tuifinriat a chhunga thil awmte nen a siamtu chu chhalin. Twikhanglen le a sunga thil um jouse sempa min panin. Hun a awm tawh lo vang a ti a. Phat a um tapoi a ti tan ahi. Kan thlan chhan ber chu hun a awm tawh lo vang ti hi. Chulai a i seidoh nom pen u chu phat a um tapoi ti lai tah hi i sei nom u ahi. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Pathen in a thu phatthei boncha din ei boh peh tau hen. Heta hun a awm tawh lo vang tia Thupuan in a ziah hi. Chulai a phat um tapoi tia Thupuan in a ziah hi. Bible a hrilhlawkna zawng zawng a vawrtawp 1844 hrilhlawkna kha a sawi tum a ni deuh ber a. Hiche hi 1844 phat lai a seina ahi pen in. Kha hrilhlawkna sei ber kha hun a tawp tawh a. Hiche themgao thusei phat tam pen sau pen chu a kichai tan. Khawvel hun tawp ah kan cheng a ni tih zanah hian zir chhuah kan tum bawk dawn a ni. Tua hi vannoi leiset kichai kon chalat a cheng hi ve ti i seidoh nom u ahi. Daniela chuan ti hian a lo ziak a. Daniel chun hiti hin ana zih e. Mahse nang aw Daniel, thu chu thup la, lehkhabu chu char tlat rawh. Ahin Daniel, nangin hiche lekhabu chu sinkhup in lang, koichah kha jeng in. Tawpna hun thlengin mi tam tak an tlan vel ang a. Hiche ni nunung chan geiya chu mi ho chu lhai le uvin tin. Hriatna te a pung dawn a ni, a ti a. Chihna hung pung ding ahi, a tin ahi. Khawvel tawp dawnah chuan. Vannoi kichai ding kon teng le. Hriatna a lo la pung dawn a ni, a ti a. Chihna hetna hung pung ding ahi, a ti ahi. Tun ai baka hriatna pung hi awm tawh dawn em mi ti ila kan sawi sual ka ring lo a ni. Tu kalval a mihem chihna hi pun be nalai ding ham ti jong hi a tahsan um tapon ahi. Tuna ka thusawi mek pawh hi hmun hrang hrang atang an en thei. Tua ka thusei lai jong hi mun chom chom a ve thei tauve. Hei ai baka hriatna pung hi awm tawh a rinawm lo a ni. Hiche kalval a hetna a pun ding dan dang a um deh tapon ahi. Ka han sawi leh duh chu mi tam tak an tlan vel ang a ti hi ni a. Ka seinom chu mi tamtah lhai le uvin tin ti lai tah ka seinom. Khawvel tawp dawnah chuan. Vannoi kichai ding kon teng le. Chamte tlanga lirte hning anga, hrite leng anga, hnam leh hnam a indo ang tih chu kan hre vek tawh a. Kilhan tin ling kihot in tin nam le nam kido ding ti ho chu i he soh kei tauve. Noa dam lai ang kha a ni ang tih ten Isuan a sawi a. Noah dam lai nikho tabang hi ding ti Jesun asei e. Kha Noa dam lai khan enge sawi tum kan tih chuan. Hiche Noah dam lai chu ipi ham asei nom i ti uva ahile. Khawvel tawp dawnah chuan hurna hian khawvel hi a la luah khat dawn tih a sawi tumna a ni ber a. Hiche vannoi leiset kichai ding kon la hin, huhna hin vannoi leiset alo dim ding ahi ti hi asei nom ahi. Tunai bakah Noa hun anga hurna in a min tuam hi a awm a rinawm tawh lo a ni. Tulai khang tabanga huhna hi um talou dingin jong akiging chan ahi. Kan phone te hi in ensak tak tak ila, film bawlhhlawh tak tak hi en ṭhin kan ni mai thei. I phone ho hi phaten kivetpi leu hen, film dudah lou tamtah um ding tahsan um in ahi. Chuvang chuan hun tawpah kan awm tawh a. Chea chu tu hi phat nununga um ihi tauvin. Daniel-a pawn hun tawp dawnah chuan. Daniel in jong phat kichai kon teng le. Mi tam tak an la tlan vel ang a ti a. Mi tamtah chu lhai leuvin tin ati ahi. Hei hi a sawi tum taka chu. Hichun asei nom pen tah chu. Ram hrang hrang hi an la inzin pawh kual zung zung dawn a ni tih. Hia chu gam chom gam chom a khualzin a che lele diu ahi atina ahi. Chu chu a sawi hun lai chuanin thil ni thei lo a ni a. Hiche asei lai tah chu thil hithei lou ding dan a kigel ahi. Mahse kan Pathian thu chu a do ve ngai lo va. Ahinla Pathian thu chu jou asei ngai pon ahi. A lo thleng dik chho mek a ni. Ahung lhung dih chat chat jeng tan ahi. 1950 kumah. 1950 kum a chun. Khawvela ram hrang leh ram hrang inzin pawh hi nuai 400 an lo record tawh a. Vannoi a hitia khualzin vahvei ho hi lakh 400 val lhing e tiu ahi. Kum 1960 ah chuan. Kum 1960 a. Nuai 900 a pung dawr mai a ni. Hitia chu lakh 900 ahung pung doh tan ahi. Kum 1985 ah chuan. Kum 1985 a chun. Nuai 3000 a va pung leh dawr mai a. Hichu lakh 3000 ahung lhing kit tan ahi khualzin. 1996 ah chuan. 1996 a chun. Nuai 4800 a pung leh dawr mai a. Lakh 4800 in ahung pung kit tan ahi. 2016 khan. Kum 2016 a. Nuai 12000. Kan lo intlawh pawh ta. Lakh 12000 chu, tichun khualzin mi apung in ahi. Khawvel tawp dawnah chuan mi tam tak an la zin a, an la tlan vel dawn a ni a tih hi tun hun hi a ni ta. Vannoi kichai ding kon le mihem ho chu lhai leuvin tin ati hi tu phat hi hung hi tan ahi. Ka ngaihtuah ṭhin a, ka ngaihtuah ṭhin a. Ka ngaihtuah jin. Kan in aṭangin in 10 ka chhiar a. Ka in uva konin in 10 ka simdoh in. In 10 ka chhiar hmain foreign a kal hi an lo awm hman zel a ni. Hiche in 10 ka sim jou masanga foreign che um jing thei ahi. A mak khawp mai. Kidang tah ahi. In 10 ka chhiar hman in nga velah, in nih in thum velah hian foreign kal in lo awm zel. Chea chu in thum in li kisim jou nailou le. A in thum in li na ho chu foreign che ana um ji tauvin ahi. A naupan lai ka hmuh ngai lo a kha. Ka chapan lai a ka mu kha lou chu. America ka va kal chu kan va inhmu leh nawlh mai a. America ka ga che chu ka ga kimu uvin ahi. Ram hrang hrang a inzin pawh kual nasa tawh lutuk a. Ahi chu gam chom le gam chom hi ti chun kikhualzin kikhoimat gam tauvin ahi. Chu chuan enge a sawi tum kan tih chuan. Hiche chun ipi asei nom ham iti uva le. Khawvel tawp dawnah chuan. Vannoi kichai ding kon le. Mi tam tak hi an la intlawh pawh dawn a ni tih a lo thlen dikna tur a lo ni zawk a lo ni. Mi tamtah hi tia hi kichon le diu ahi ti hi ahung guilhunna ding chu ahi. Chuan Isua khan tiang hian a sawi a. Pakai Isun tin asei in ahi. Khawvel tawp dawnah chuan lir nasa takin a nghing anga. Ling kihot in tin. Hmun hrang hrangah ṭamte tla anga. Kilha ding ahi mun chom chom a. Hri a leng bawk ang a ti a ni. Hise leng ding ahi. Heta hri a ti ahi. Hiche hise natna ti hi. Bible chhui miten an chhui danin. Bible thiam hon asei dan uvin. Doctor ten an enkawl dam mai mai thei loh hri tiin an chhui chhuak a ni. Ajan dam thei lou ho hi leng atiu ahi. Chu chu khawvel tawp dawn a lo thleng tur kha a ni a. Hiche chu vannoi kichai ding kona hung lhung ho chu ahi. Chu chu a lo thleng tawh a. Chu chu ahung lhung tan ahi. Chu chu COVID-19 kan tih kha a ni. Chu chu COVID-19 i tiu chu ahitai. Keini ramah chuan. Keiho gam a chun. COVID a han leng tak tak kha. COVID ahung um tah tah chu. Ti hian mihring hi an thi tam lutuk a. Mihem hi athi tam behseh uvin. Inphumtu tur an awm lo a ni. Akivui ding mi jong aum pouve. Thlan an chang lo va. Lhan khu a chang pouvin. Chu mai pawh ni lovin, a halin an hal thin a. Tichun, a hal tho tauvin ahi. A haltu pawh a indaih lo va. A hal ding mi jong a kidai. Ti hian ruang hi a vawmin an vawm khawm a ni. Tichun a long chu a sep khom tho uvin ahi. Khang lai khan kan buai em em mai a. Chulai chun i buai mama jeng uve. Hei kan biakin kan school hnuai a ni hi. Hiche keiho houin school noi ahi. Hian ruah sur surin oxygen bur hi an lo tlar thlep khlup mai. Hitichun go ju pum pum chun oxygen bu ho hitichun ana gol uvin ahi. AYF in hma kan la a. AYF ten hma ka la uvin. Kan buai em em mai a ni. Ka buai mama uvin ahi. Hemi hun lai hian kan rilru awm ber chu. Chuphat laia ka lungthima um pen chu. Zu in ho, piangthar lo ho khan. Zu don mi piangthar lo ho chun. Khang Covid a thi ho kha an buaipui nasa lutuk kha. Hiche Covid a thi ho chu amaho chun a buaipi uvin ahi. Keini kohhran dik leh a piangthar zawk ten kan buaipui lo kha ka rilru a na a. Eiho houbung dih mi piangthar hon a kibuaipi lo chu. Chuvang chuan keini hian hma kan la ve tur a ni kan ti a. Hiche ho a hi eihon ma i la diu ahi ka ti uvin. Tiang hian Covid natna kha nasa takin kan tuar a. Tichun Covid natna chu nasatah in i thoh tauve. Tiang hian kan buaipui ve ta a ni. Hitia hi i buaipi u ahi. Heng hi tunah hian kan dai chho mek a. Hiche hi tua hi i pel lai tah u ahin. Hei, AYF lama kan hruaitu Pu Thlenga leh Pu Richard-a hian nasa takin min buaipui a. Hiche i langa AYF a Pu Thlenga leh Pu Richard in chulai chun nasatah in ei buaipi uve. Kan buai nasa em em mai ni. Ka buai mama u ahi. Kha khan enge a sawi tum kan tih chuan. Hiche ipi a sei nom ham ti ahile. Khawvel tawp dawnah hri a lo la leng ang a ti kan tuar chho mek a ni. Vannoi kichai ding kon le natna hise hung lang ding ti chu guilhung ahi. Kan veng leh a chhehvel ah ni khat ah mi 20, 30 an thi ni aw. Tia chu veng a chu ni khat le mi 20, 30 thi ji ahi, gimnei tah ahi. Kan thi chuah chuah mai ni. Thi chul chul jeng uvin ahi. Chu chu eng dang ni lovin. Chu chu imadang ahipon. Khawvel tawp dawnah kan awm tawh a ni tih. Vannoi kichai ding kona um hitauve ti chu. A chhinchhiahna a ni. A melchihna khat ahi. Chuvang chuan pianthar a hun tawh tak tak a. Hiche a chu pianthah hi poimo tah tah ahi. Zan pianthar chungchangin tawp khar kan tum dawn a ni. Tuni zan a hi pianthahna thu a phat i chai ding u ahi. Nizan khan Thupuan bung 2 bung 3 kan zir chhunzawm ang kan ti a. Thupuan bung 2 bung 3 i zil doh diu ahi tiuvin zan lhah in. Khawvel tawp dawnah chuan. Vannoi kichai ding kon le. He hrilhlawkna kohhran pasarih hi. Hiche themgao thusei houbung sagi hi. Thil thleng tur a ni a. Thil hung lhung ding ahin. Chu chu zanah hian tlem azawng kan zir dawn a. Tuni zan themkhat i zil diu ahin. Isuan kohhran pasarih te hnenah khan lehkha a thawn a. Pakai Jesun houbung sagi ho koma lekha a thot in. A hmasa berah khan Efesi kohhran hnenah lehkha a thawn a ni. Efesi khua chun a thot masa pen in ahi. A pahnihna chuan Smurna kohhran hnenah khan lehkha a thawn a. Aban Smurna houbung a chun a thot in. A pathumna chuan Pergamos kohhran hnenah khan lehkha a thawn a. Aban in Pergamos houbung a a thot kit in. Lo chhiar kha chuan in hrethiam chho char charin ka ring a. Ana sim ho chun phatah a na het diu ka tahsan in. A palina khan Thuatira kohhran hnenah lehkha a thawn a. Thuatira houbung a chun a thot kit in. A pangana khan Sardis kohhran hnenah lehkha a thawn a. Aban a ngana chun Sardis houbung a thot kit in ahi. A parukna chuan Philadelphia kohhran hnenah lehkha a thawn a. Philadelphia houbung a chun a thot kit in. Khawvel tawp dawna kohhran tawp ber hrilhlawkna hnung ber kha eng kohhran nge kan tih chuan. Vannoi kichan ding kona houbung nukhah pen chu ipi ham i ti uva le. Nu ho khan chhang teh u. Minu hon ipi ham houbung nukhah pen a sei a thotna chu. Eng maw? Aw, Laodikei kohhran a ni. Hiche Laodicea, Laodikei houbung chu ahi. Hrilhlawkna zawng zawngah hian tun a tawp kan thleng tawh a. Vannoi themgao thuhil jouse lah a hin a kichaina i lhung tauvin ahi. Chu chu zanah hian tlem azawng zir ho kan tum dawn a ni. Chu chu i zil khom ding u ahi. Isuan kohhran pasarih te hnena lehkha a thawn hian. Pakai Jesun houbung sagi ho koma lekha a thot ahi. Khawvel tawp dan tur chanchin a ziak vek a. Vannoi kichai ding dan thu ho chu a jih soh kei ahi. Kohhran hrang hrang lo pian chhuah dan tur te pawh hetah hian a lo ziak vek a. Houbung jat chom chom a hung pendoh ding dan jong ajih soh kei in ahi. Chung zingah chuan ngaih pawimawh em em mai, heng kohhran pasarih te nen lehkha a thawn hian ziah nawn bik thil pathum a awm a. Hiche lai houbung sagi lah a athot ho lah a hin, avel avel a athujih thum tah aumin ahi. A pakhatna chuan i thil tih ka hria tih hi a ziak nawn a ni. Khatna chun na thilbol hi kahe e, kahe nai ti hi ajih jeng in ahi. A pahnihna chuan a hnehtu apiang hnenah lallukhum ka pe ang tih ang chi kha a ziak bawk a. Chuteng le ajou a chu hinna lallukhuh kape ding ahi ti hi avel avel in ajih in ahi. Isua hian heng kohhran pasarih te hnenah hian ngaih pawimawh a nei a te hi heng pathum te hi a ni a. Houbung sagi lah a athot ho jouse chu tua thum kisei ho hi agelkhoh pen ahi. A pathumna chuan kohhran te hnenah thlarauin thu a sawi, beng nei chuan hre rawh se tih hi a ziak bawk a ni. Chutah le khat ajih kit chu houbung ho henga kaseipeh ahi. Angailha ho chun heu hen ti hi ajih jeng. Engatinge i thil tih ka hria tih hi a ziak kan tih chuan. Ipi jeh a na thilbol chu kahe nai tia avel vel a ajih ham? Lal Isuan ro a rel hunah. Pakai Jesun thu atan teng le. Nang chu i piangthar tawh min ti dawn lo va. Nang chu na pengthah tai eiti diu ahipoi. A Christian i ni min ti dawn lo va. Christian nahi eiti lou diu ahi. Kan thil tih ang zel a ro a rel dawn avangin. I thilbol dungjui uva thu atan ding jeh a chu. Chuvang chun i thil tih kha aw, sim rawh aw, i thil tih kha a dik lo a ni tiin lekha a thawn a thawn a. Chujeh a chun na thilbol phalou chu ngai in, ngai in, na lunghei in tia lekha avel avel a athot ahi. Mi tam tak chuan. Mi tamtah chun. A chhandamna chun ka chiang em, ka chiang lutuk, ka bo thei tawh lo an ti ṭhin a. Huhhingna hin kakichen mama e, kamang kit thei tapoi jong ati jiuve. Chhandamna kan chian leh chian lo lampang hi van innghahna a ni lo va. Huhhingna ikicheh lou hi van lam kingahna ahipoi. Kan thil tih ang zel a rel sak kan ni zawk dawn a ni. I thilbol dungjui uva thu tanpeh joh ihi ding u ahi. A pahnihna chuan. Anina ahin. Sual hnehtu apiang te chauh hi lallukhum an chang dawn a ni tih hi min zirtir a. Chonset galdou a ajou jouse chu hinna lallukhuh apeh ding ahi ti ahi. Sualin min hneh nge, sual hnehtu kan ni tih hi kan inchhui chian a ngai. Chonset toh kidou ihiuvin, chonset in eijo ham, eiho jong chonset ijo ham ti hi kivet lhah u ngai je. Thlarau Thianghlimin min sawm lai hian. Lhagao Theng in eikou lai uva hi. Tunah pawh kohhranin ruahmanna ropui tak mai an siam a. Tuin jong houbung in hiche program loupi tah ana sem uvin. Hei Thlarau Thianghlimin hna a thawhna hmun a ni. Hiche Lhagao Theng in na atohna mun ahi. Henga Thlarau Thianghlimin a speaker te kaltlanga min sawmna aw hi. Hiche Lhagao Theng in speaker ho mangcha a eikounau ogin hi. Kan hnar chuan. Hiche hi idalbol uva, inol uva le. Thihna a ni. Thina hijeng ahi. Chu chu Isuan a ngaih pawimawh em em avangin heng hi a ziak nawn, a ziak nawn a. Hiche chu Pakai Jesun agelkhoh jeh chun avel avel in ajih in ahi. I duh tawk mai ang aw, ti khan aw. Hichun na phatsah u tivin. Kohhran pakhatna khat han en nghal mai ila. Houbung khatna chu ve leu hen. Ephesi kohhran kan tih kha. Ephesi houbung itiu chu. Mizo ṭawng kan leh dawn chuan. Mizo pao a ile diu a le. Duhawm tihna a ni a. Eiho pa deium tina ahi. Engvangin kha Ephesi kohhran kha duhawm em em kan tih chuan. Ipi jeh a Ephesi houbung chu adei mama ham iti ahile. Tiang hian zir chiang dawn ta ila. Tihin ga zil khom leu hen. Thupuan bung 2 chang 2 khan tiang hian kan hmu a. Thupuan bung 2 chang 6 a chun tin kimun. I thil tih te thawhrim zia leh i chhel zia te, misual te i ngaih theih loh zia te ka hria. Tirhkoh ni si lova tirhkoh inti te chu i fiah bawk a, dawthei an ni tih i lo hre tawh a, a ti a ni. Na thilbol ho, na thohgimna ho, na phalna ho, chuteng tah le chonset gal na douna ho, chuteng tah le solchah hilou, solchah kahi ti ho chu na hetchetna ho hi, keiman ka hetpeh e, ati. Solchah hilou, solchah banga lhai lhai jeng ho, nangin na hoi ti ahi. A bik takin Nikola zirtirna kha a doin an do a ni kohhran kha. Chutah le hiche Ephesi houbung a chun Nicolaitan ho thuhil chu a do ahi. Kohhran hmasa hun lai kha. Houbung masa phat lai chun. Zirtirna dik lo kohhran ah khan a lut thei lo a ni. Thuhilna dihlou a chu kilut thei lou ahi. He Ephesi kohhran hun hi. Hiche Ephesi houbung phat lai hi. Apostol te dam hun lai kha a entir a. Apostol te ho phat lai chu a vetsah ahi. Chu chu an duhawm em em na chu. Hichu amaho hi deium ahina pen u chu. Khang lai Christian kohhran kha. Hiche laiya Christian houbung chu. An inhmangaih em em mai ni. Amaho chu akingailu mama uvin ahi. Christian kohhran kha chi hnih a lo awm lo a, kohhran kha pahnih, pathum pawh a lo awm lo va. Houbung chu khat bouseh um ahin, ni le thum a um pon ahi. Kohhran kha pakhat chiah a lo awm a ni. Houbung chu khat bouseh ana um ahi. Chu chu Christian kohhran an tih kha a ni a. Hiche chu Christian houbung tia kou u chu ahi. Chu chu an duhawm em em na chu. Hiche chu deium ahina mama chu. An inhmangaih tawnna kha a ni a. Amaho chu akingailu to cheh uvin ahi. Chuan zirtirna dik lo reng reng kha a do in an do bur mai a. Chuteng le kihilna dihlou jouse chu ado a, ado tho jeng u ahi. Chung zinga an do ber chu Nikola zirtirna kha a ni. Hiche ho lah a amahon ado pen u chu eiho a hin Nikolaitan kiti ho thuhil chu ahi. He Nikola hian enge zirtir kan tih chuan. Hiche Nikolaitan ho chu ipi ham ahil u iti ahile. Khatia tirhkoh Paula te, Petera te, Jakoba te, Johana ten rawng an bawl a, Christian an lo luh khan. Chea chu Peter ho, Paul ho, chuteng tah le John hon thu asei uva, Christian ahung lut uva chu. He Nikola hian. Hiche Nikolaitan hin. Christian te zingah khan zirtirna dik lo a keng lut ve a ni. Christian te lah a chu kihilna dihlou chu ahin polut ahi. Chhandam kan nih tawh tawh chuan kan taksa thil tih hian chhandamna khawih pawi lo, amah kan rin phawt chuan tia kha a lo kalpui daih tawh a. Hia chu Pathen hi itahsan pouva ahile, ama chu itahsan pouva ahile, thil bol ho hi imacha akhoh poi ti ahi. A tawi zawng kan sawi dawn chuan. A chomlam a isei ding ahile. Taksa ngaihnepna hi Nikola zirtirna a ni. Tahsa hi itobang in kigel jongle vangam kikai thotho ding ahi ti hi ahi. Taksa thil tih hian kan chhandamna khawih pawi lo. He mi zuk leh hmuam khawih mai mai chu chhandamna nen a inkungkaih lo tia taksa ngainep taka zirtirna, cross zirtir ve tho sia kha a ni a. Amaho hin itobang neh le chah phalou iti kineh jongle, itahsan pou le, vangam kikai thotho ahi ti chu ajil u ahi. Chu tak mai chu apostol te khan nasa takin an do a ni. Hiche ho tah chu asolchah te ho chun nasatah a ado u ahi. Chuvang chuan kohhran chu a him phial a, an inhmangaih bawk si a, a lo duhawm em em mai ni. Chea chu houbung chu kingailu uva, lhim uva kipah thei ahiuve. Mahse chutianga a duhawm em em lai chuan. Ahinla chutia deium ahi laitah u chun. Isua chuan lehkha a va thawn a. Jesu chun lekha athot tan ahi. Bung 2 chang 4 tiang hian kan hmu. Bung 2 chang 4 a chun tin imu uve. Nimahse, demna che ka nei a ni, i hmangaihna hmasa ber kha i ban tak avangin, a ti. Hinama jongle demna khat kanei je, ajeh chu nangailut masa nalha tai. Chutichuan i tluksan tak chu hre reng la, simin a tira i thil tih te kha ti leh rawh, a ti. Hoiya kona kisep lhu a lhu nahim, chuchu geldoh kit in nang, kiphongdoh kit in, thoudoh kit in, atin ahi. Isua chuan chu Ephesi kohhran duhawm em em hnenah chuan. Ephesi houbung deium tah a chu Jesu in lekha athot ahin. I hmangaihna hmasa ber kha i ban tak avangin sim la nei leh rawh, tin lekha. Nangailutna masa chu, ngailut masa chu nalha tai, chuchu ngan lang, nangailutna masa tabang chun um kit tan, ati ahi. Chu Ephesi kohhran chu engvangin nge Isuan a dem kan tih chuan. Ipi jeh a chu Pakai Jesun Ephesi houbung chu adem ham iti ahile. Thurinah chuan an buai lo. Thu doctrine a buai lou ahiuve. Isu an ring a. Jesu atahsan uvin. A thupek zawng zawng an zawm a. Ama thupeh jouse ajui uvin. Baptisma pawh hnim phum chiah an la kalpui a. Baptisma jong tui a kiphum lut chah keh khu achepi uvin. Sabbath chiah an la serh a. Cholngah ni Sabbath anit uvin. Amaherawhchu, amavang chu, Isuan demna a nei tlat mai a ni. Demna anei pau chu ipi ham tile. Enge dem kan tih chuan. Ipi dem ham iti ahile. An inhmangaihna lo dai ta kha dem ta. Amaho akingailut nau chu ana chul ahitan ahi. Dai lha ahitan ahi. Engvanga hmangaihna dai kan tih chuan. Ipi a ngailutna lhadai hitam iti ahile. Heta apostol te ho AD 31 atanga AD 100 inkara kohhran inhmangaih em em a lo daihna chhan a kha. Hiche AD 31 a kona AD 100 sunga akingailut nau alhadaina ajeh chu ipi ham itile. Christian kohhranah khan. Christian houbunga chu. Hnam feeling a lo lut ta a ni. Hnam feeling ana lut ahitan ahi. Christian kohhran kha. Christian houbunga chu. A hmahruaitu a chu Juda ho an nia. Alamkai ho chu Juda te ahiuvin. Petera te kha an ni. Peter ho chu ahiuve. Isua chanchin an sawi a. Jesu Christa thusim asei uve. Juda tam tak khan lo piangthar ta. Juda tamtah hung pengthah tan ahi. Chuan Gentile lo, lo piangthar ve leh ta. Chuteng tah le Gentile ho jong hung pengthah tauvin. Pumkhatin kohhran khan kal ta a ni. Tichun amaho chu pumkhat in houbung a chun aumkhom tauve. Mahse Peter te, Jakob te, Johana te an thih phauh phauh hnu khan. Ahinla hiche Peter, John kiti ho solchah ho athi nung u chun. Korinth a te kohhran lo piang a, Rome a te, Ephesia te kohhran kha lo piang chauh tawh a ni, Christian kohhran kha. Chea chu Korinth kiti ho, Rome kiti ho, Ephesia hi houbung hung kiphutdoh jat jat ahitan ahi. Chutah chuan kohhran zingah khan mi rethei tam tak khan awm ve a. Hiche lai houbung kiphutdoh ho lah a chu mi genthei tahtah tamtah um ahi. Tah chuan ṭanpuina khan sem ṭhin a ni. Chuteng tah le chun hichea chu panpina hi apeh jiu ahi. Deacon kan tih ho khan ṭanpuina an sem ṭhin a ni. Houbung a deacon kiti ho chun mi panpina thil apeh jiu ahi. Tah chuan Juda meithai kha. Hichea chu Juda meithai ho chu. 500 an pe bik a, entir nan. Vetsahna chu 500 apeh uva ahile. Gentile meithai kha. Gentile meithai ho chu. Cheng 100 chiah an pe bik a. 100 apeh u ahi. Christian kohhran ah khan. Christian houbung a chu. Hnam feeling kha lo lut ta a ni. Feeling deisah chomna hung lut ahitan ahi. Tun hma reng reng kha chuan. Tumasang mong mong a chu. Gentile pawh ni rawh se. Gentile hita ta. Juda pawh ni rawh se. Juda hita jongle. An nei an inṭawm vek a ni. Hallelujah. Amaho nei jouse chu pang nei khom u ahi. Hallelujah. Kha Christian kha a duhawm em em mai a ni. Hiche Christian chu deium mama ahi. Chuvang chuan Isua chuan. Hiche a chu Jesun. Duhawm Ephesi tiin a lo phuah nghe nghe a ni. Kan man thiam em? Deium Ephesi tia, deium um tia ana sem ahi. Christian ho reng reng khan hnam ah an buai ngai lo va. Christian kiti mong mong chu phung le chang a buai lou ahi. Mahse Satan a kha lo inrawlh ta a. Ahinla Satan chu ahung kikumlut tan. Juda hnam leh Gentile hnam ah khan hnam inthliar bikna kha lo kal ta a ni. Juda nam le Gentile nam a chu nam kichomsetna chu hung lhung ahitan ahi. Chuvang chuan kohhran kha buai ta a. Chea chu houbung chu buai ahitan. Ephesi kohhran duhawm em em hnam feeling inthliar lova intanpui thin a kha. Ephesi houbung kitoh tah a nam feeling umlou hela kibangchan a nei kihom pa chu. Hnam feeling a lo lut tak atang khan. Nam feeling ahung lut phat chun. Kohhran kha buai ta a ni. Houbung chu ahung buai jah tan ahi. Kohhran a buai reng reng hi lo chhut ula. Houbung boina hi veve leu chun. Hnam feeling a um hian kohhran a buai thin. Nam feeling a um teng tah le houbung a buai jin ahi. Kan man thiam em? I man thiam vang. Seventh Day Adventist kan vanneihna ber chu. Seventh Day Adventist i vangphatna pen u chu. Hnam tin, chi tin, ṭawng tin a awmna kohhran kan ni kan vanneihna a ni. Hallelujah. Chi tin nam tin umkhawmna houbung ahi jeh hi i vangphatna u ahi. Hallelujah. Amen. Khawiah pawh kal ila. Hoilai a che jong leu hen. Eng hnamah pawh kal ila. Nam chom chom lah a che jong leu hen. Seventh Day Adventist pumkhat kan nihna hi a nawmna ber a ni. Seventh Day Adventist pumkhat i hinau hi a nopna pen ahi. Kan man thiam tiro. I man thiam u hinam? Ephesi kohhran buaina kha eng maw? Ephesi houbung buaina chu ipi ham? An inhmangaihna lo daina chhan kha eng maw? A kingailutna u lhahdaina chu ipi ham? Hnam leh hnam a indona chiah kha Isua a lungawi lo a ni. Phung le chang nam le nam a a kivetnemna ho chu ahi Jesu lungawi louna chu. Hnam kan chhui dawn tak tak chuan. Hiche phung le chang hi sui ding ahi. Rul thlah vek kan ni. Kan man thiam em? Rul chaova gul se son ngan ihiuvin ahi. Nangni rul te u, rul thlah te u a ti kha Isua kha. Nangho gul se son ho tin Pakai Jesun asei ahi. Chuvang chuan tumah in hnam hi kan chhuang tur a ni lo. Chea chu koima chan in nam u i kisonpi ding u ahi. A chhuang apiang Lalpa chhuang rawh se ti. Hallelujah. A kisong jousen Pakai song hen ati ahi. Hallelujah. Ephesi kohhran duhawmna chu eng maw? Ephesi houbung deiumna chu ipi ham? Hnam umlou a, an inhmangaih tawnna chiah kha duhawmna a ni. Phung le chang nam umlou hela a kingailutnau chu ahi. Zirtirna diklou reng reng kha an do ngam bawk a, chu chu an duhawmna a ni bawk a ni. Kihilna dihlou jouse chu ado ngam u hi, chu chu deiumna ahinau chu ahi. Amaherawhchu. Amavang chu. Isuan demna a neihna chhan kha. Pakai Jesun demna a neina chu. Juda leh Gentile Christian an indo a kha Isuan a duh lo a ni. Juda te le Gentile te Christian kido ho chu Pakai Jesun a dei lo a ni. Chuan chu Christian chu an lo inhmangaih leh ta a. Chuchun Christian ho chu ahung kingailu kit tauve. Khang lai hun khan. Hiche phat lai chun. India ram thleng hianin Christian a lo lut hman a ni. India gam chan chan a Christian hung lut ahi. Ama ka sin tro. Thil kidang tah ahi. Inhmangaihna hian. Hi kingailutna hin. Inpumkhatna a siam a ni. Kipumkhatna semdoh ahi. Chu chu kohhran pakhatna chanchin a ni a. Hichu houbung khatna thusim ahi. A pahnihna chuan. Anina a chun. Smurna kohhran a ni. Smyrna houbung kiti ahi. Chu chu Mizo ṭawng kan leh dawn chuan. Chu chu Mizo pao a i le diu le. Rimtui tihna a ni a. Gimtui tina ahi. Engatinge Smurna hi kohhran pahnihna kher kher dah kan tih chuan. Ipi dia chu Smyrna houbung hi a houbung nina a koi ham i ti le. Khang lai Christian kohhran kha. Hiche phat lai a Christian houbung chu. An rim a tui em em mai ni. A gimnam tui lheh jeng uvin ahi. He Smurna hi. Hiche Smurna hi. A hrechiang ten an sawi dan chuan. A hethiam hon a sei dan uvin. Hei, mai an kan te keini chun mai hrui maw. Hichu maiche ho khu. Hei, mai hrui ang deuh hian feet 8 vel a sang in a zam thei an ti ni. Hiche maigui tabang a chu feet 8 vel a sang tabang in a zam thei ati. Chu chu, chu mi hrui a chu sum a an den hian an den chip poh leh a rim hi a tui em em mai ni. Chua chu sum a a suh uva ahile. A ha chip dungjuiyin a gimnam chu a tui cheh, a tui cheh e tiu ahi. Engatinge Isuan kohhran dot te te a, a pahnihna Smurna kher kher a lo dah kan tih chuan. Ipi dia anina Smurna houbung hi a koi ham ti le. An lo rimtui em em vang a lo ni. A gimnam tui behseh jeh ana hi. Kohhran pahnihna hi chuan Isuan tiang hian lehkha a thawn a. Houbung nina hin Pakai Jesun tin lekha a thot e. Demna ṭawngkam a chhak chhuak ve lo va. Hiche houbung a hin demna kamchang a nei tapon ahi. Fuihna thu in lekha a thawn ta ni. Tilkhouna thu joh in lekha a thot tan ahi. I tuar tur te hi hlau suh. Na thoh ding ho chu kicha hih in. Ngai teh, fiah in um theih nan Diabola chun in zinga mi ṭhenkhat tan in ah a khung dawn chauh a ni. Hia chu Diabol chun mi ho chu patepna a nei thei dinga songkul a khum ding kon cha ahi. Tin, ni 10 hrim in tuar ang. Chuteng le ni 10 hesoh gentheina thoh ding ahi. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh. Thi chan geiyin tahsan in um in. Tichuan nunna lallukhum ka pe ang che. Chuteng le hinna lallukhuh chu ka peh ding ahi. Hei pawl 3 ka nih laiin ka by heart tawh a. Hiche hi class 3 ka hi laiin ka by heart tan. AY ka inkhawm hian. AY ka kikhop lai hin. Seven Day ka la ni lo. Seven Day ka hi nai poi. AY ka inkhawm ṭhin a. AY a hin ka kikhawm jin. Hei hi ka chhiar ve ziah ṭhin a ni. Hiche ka sim, ka sim jin ahi. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lallukhum ka pe ang che tih hi ka chhiar ṭhin a. Thi chan geiyin tahsan in um in, chutah le hinna lallukhuh ka peh ding ahi ti hi ka sim jin ahi. Mahse, a awmzia chu 2014 khan ka hrethiam chiah a ni. Chuchu ipi kiseina ham ti chu kum 2014 chun ka hethiam pan bep e ti chu. Heta Isuan Smurna kohhran hnenah lehkha a thawn hian. Hiche Smurna houbung a Pakai Jesun lekha a thot ahi. A dem ve ta miah lo va. Demna kamchang a um tapon ahi. Fuihna ṭawngkamin lekha a va thawn ta a ni. Tilkhouna jengin lekha a thot tan ahi. He Smurna kohhran hun hi. Hiche Smurna houbung phat lai hi. AD 100 aṭanga 313 inkar Kristian in a tihduhdahna rapthlak tak an tawrh hun lai kha a ni. AD 303 a kona 313 kah sung hi ahi. AD 100 aṭang zawk. Oh, 100 a kona. 300 bawr vel thleng kha. 300 chan gei ho hi ahi. Hrilhlawkna reng reng chuan. Hiche themgao thuseina mong mong ahi. Ni khat hian kum khat entir ṭhin a. Ni khat hi kum khat a vetsah jin. Ni 10 hian kum 10 a entir a ni. Ni 10 kiti hin kum 10 a vetsah ahi. Hei tlemin kan chhui chipchiar deuh hlek dawn a. Kicheh deuhin ga bol u tivin. Heta kum 10 chhung hi. Hiche kum 10 sung hi. AD 303 aṭanga 313 inkar a lo entir a. AD 303 a kona AD 333 kikah a vetsah ahi. Heng lai Kristian te hi nasa takin he kum 10 chhung hian Rom lal khan thah vek a lo tum a lo ni. Hiche khang lai a hi Christian ho chu Rom lengte ho chun abon a tha dia got u ahi. Mak deuh mai chu Rom in a Christian te an thah hian. Kidang tah chu Rom ten Christian te a tha uva hi. A mantirtute hi tu dang ni lovin. A matsah ho hi koima dang cha hi lovin. Chang 8 chang 9 kan en chuan tiang hian kan hmu a. Chang 8 chang 9 vet a hile tin kimu ahi. I hrehawm zia te. Na genthei hesoh ho. I pachhiat zia te. Na lhahsam ho. Nimahse i hausa si a. Hinama jongle mi hausa nahi. Juda tak ni lova. Juda hitah hilova. Setana inkhawmna in ho ni zawk si a. Satan kikhopna in ahiuve. Juda inti ho ten an sawichhiat dan che ka hria. Juda mi hilova, Juda mi kahi ti hon naseiset u chu kahe nai, ati ahi. Christian te thattirtu a kha. Christian te thasah a chu Juda mi hilova, Juda a kisem ho chu ahiuve, ati. Juda inti. Juda a kigel, Judaism ti tabang ho na. Mahse, Pathian mithmuhah chuan Juda a ni tawh si lo. Ahinla Pathen mitmu a chu Juda hi talou ahi. Biakin a kal ṭhin ni mah sela. Houin a che jing kei hijongle. Mahse, an biakin chu. Ahinla houin u chu. Setanan a lalna hmun a chang tawh a ni. Satan kikhopna in chang ahi tan ahi, hiche Juda ho kikhopna chu. Juda temple kha. Juda temple chu. Isua thi chiah khan. Jesu ahung thi thi chun. A lai takah puanzar a thler tak aṭang khan. A lai a kon chun puanzar chu ahung eh lha tan. Kha biakbukah khan Isuan lalna a chang tawh lo va. Hiche amaho temple a chu Jesu chu loupina chang. Setana chiah khan lalna a chang ta a ni. Satan chu hita chu leng chang ahi tan ahi. Chuvang chuan biakina puithiam ho khan. Chea chu temple a thempu ho chun. Tual an that char char mai ni. Tual a tha jing u ahi tan ahi. Juda ho khan. Juda ho chun. Juda aṭanga Christian a inlet ho kha. Juda a kona Christian hung kile ho chu. An man a. A man uvin. Anmahni chipuite ngei pawh kha Rom hnenah thi turin an dah ṭhin a ni. Amaho phung le chang mi tah hijongle Rom te khut a thi dingin aga man jiuvin ahi. Chung zinga lar em em mai chu. Hiche ho lah a kithang mama chu. Polycarp kha a ni. Polycarp kiti pa chu ahi. Hei chu kohhran tin ten kan hre vekin ka ring a. Oh, hiche houbung mi jousen hiche pa min ihet u ka tahsan. He Polycarp hi Juda pachal a ni a. Polycarp kiti pa hi Juda mi ahin. Mahse, Christian tena chanchin ṭha, Isua chanchin an sawi a kha. Ahinla Christian hon Jesu Christa thusim asei u chu. Bible nen a lo en mil ve char char a. Bible toh chun kitoh nam ti hi ana vet kah kah in. E Christian ho hi Bible a Messiah kan ti a kha a zuitute an lo ni tiin a piangthar ta a ni. Tichun, Christian te hi Messiah hung peng ding ahi tia zuitu dihtah te chu ahiuve ti chu ahet phat in apengthah tan ahi. Juda aṭang khan. Juda a konin. Christian a a inlet ve ta. Christian a chun ahung kile tan ahi. Chu chu an haw em em mai a ni. Hiche chu amahon ahaw mama uvin ahi. An bialtu lal hnenah khan an va het a. Tichun agamsung uva lengpa koma chun ahet ta. Hei, Polycarp hi maw. Hiche Polycarp kiti pa hi. Christian a a inpe daih mai an va ti a. Christian a akipe jeng e atiuvin. He pa hi kum 86 a upa tawh a ni a. Hiche pa hi kum 86 a tah ahi tan. A Juda chipui ho khan. Ama Juda chanpi ho chun. Christian a a inpek avang khan. Christian a akipeh jeh a chu. Hnam phatsantu an ti a. Nam seise nam phatsan ahi ati uva. Sakhaw phatsantu an ti a. Ahi chu sakhaw phatsan pa ahi ati uva. A thi ngei ngei tur a ni, ti ni. Ama hi thi, tha teitei ding ahi ati u ahi. Mahse Juda ho khan. Ahinla Juda ho chun. Christian ho kha thah theihna thuneihna an nei si lo va. Christian ho chu amaho thuneina Juda hon mo tha thei lou ahi. Khanglai khawvel pumpui awptu a kha. Hiche laiya vannoi leiset a thunei ho chu. Rom an ni. Rom ho ahi ve. Chuvang chun Juda ho pastor rual ho khan. Chea chu Juda pastor ho chun. Anmahni member aṭanga chhuak ta, Christian a inpe ta, Polycarp kha man turin an va hek ta a ni. Amaho houbunga kona pot a Christian a lut pa Polycarp chu Juda pastor ho chun agamat uva Rom te khut noiya apeh u ahi. Rom lal ho khan zawhna an lo zawt ṭhin a. Tichun Rom leng ho chun thudoh ana nei jiuvin. Engatinge Christian a inpek ṭhin an ti a. Ipi jeh a chu Christian a nalut jing kei u ham atiuvin. Kan Bible in a sawi hi Isua zuitute hi keini kan ni tawh lo a, Christian te in an zui tak avangin, Bible avangin Christian a ka inlet a ni an ti ṭhin a ni. Hiche Bible hi kasim ahile, Jesu Christa chu adihtah ahin amaho joh in Pathen thu angai uve ti hi asei ji tauvin ahi. Thina ni mahsela. Thina hijongle. Bible thu avangin. Bible thu jeh a hi. Christian nih chu thina ni ti hre reng chungin an lut ṭhin a ni. Hallelujah. Christian chu ilutna le kithi ding ahi ti chu hena sasan alut jiuvin ahi. Hallelujah. Amen. An chipuite ngeiin Polycarp chu dimdawina chhete ama tel loin thah an tum ta a ni. Tichun aphung le chang miu hijongle Polycarp chu athat tauvin ahi. Mahse Rom lal chuan. Ahinla Rom lengpa chun. An en vang vang a. Tichun ave in. A upa tawh sia, tar tawh sia. Ama chu akum atam tan. A thi mai tawh dawn tih a hria a. Ama chama thi ding ahi ti chu ahetan. He, ka pu, min en vang vang la. Nei ve nang he pu. Isua ka phat e ti la. Ya, Jesu Christa ka seilep tai tin lang. Chuanin ka haw tawh hnuah i duh leh Isua i lo ring leh dawn a ni, a ti ni. Tah le kachedoh nung le, amaho hetlou a Jesu natahsan kit le ahi jenge, atiu ahi. I chipui ho pawn an lo hek cheu pawnin ka man tawh lo ang che, a ti. Chuteng tah le, Juda mite ho chu namat talou diu ahi, ati ahi. Nang leh kei ni ve ta ila, enge kan ti ang? Nang le kei hileu hen ipi sei diu vem? Isua chu min ngaidamtu ni, kan that lawk ange aw, kan ti duh maithei. Pakai Jesu chu eingaidampa hin tunin kisei lep jongle khoh ponte iti maithei. Mahse he putar hian. Ahinla hiche tehsepu hin. Isua phat ai chuan. Jesu seilep sang chun. Thi a thlang zawk a ni. Thi dinga kilhon jo ahi. Amen. Chutah chuan Rom lal chuan. Chea chu Rom lengpa chun. A thin a rim ta a ni. Alunghang behseh in. A chhan chu a zahngaihna a pawm lo kha thin a rim tlat mai. Ajeh chu Rom lengpa thusei chu apom lou jeh a chu lunghang. He pa hin tinge thah in duh a ti a. Ipi jeh a hichepa hi tha nom u ham ti ahi. Khandaih hriam tuna sah hlum mai kha an duh lo a. Ajeh chu ama hin hemto chamjam a sat lih jeng ding chu adei poi. Kan hal hlum tur a ni an ti ni Juda ho kha. Ihal lih diu ahi tiu ahi Juda ho chun. An sual a ni aw tiraw pastor ho kha tual that turin ro an rel hmiah hmiah mai ni. Hiche Juda pastor ho chu mi chonse tah ahi, tual that dinga vaihom u ahi. Chuvang chuan lawm kan Pathian thuin Setana inkhawmna tih daih ni. Chea chu i Pathian thu uvin Juda te kikhop khomna chu Satan kikhop khomna ahi ati. He Juda pachal hi an thah dawn hian. Hiche Juda pasal pa tha ding kon uva hi. Tuna zirtawp tlai ni tla tep tawh ni tak tak a sawi chuan. Tu zil ta irai ni kigin ni, nisa lhum kon cha ahi. An Juda chipui ngei kha. Hiche Juda chankhompi ho chun. Bible anga zel a kal tak a Christian a inpek tak avangin. Bible dungjui a che a Christian a kipeh jeh a chu. A pui a nawiin thingfak an fawm a. Alen a neuvin thingkeh chu achom tauvin. Thingfak chungah chuan an ṭawn bet a an dah a. Hichu thingkeh chunga chun akandet uvin akoi uvin ahi. An hal ta a ni. Ama chu ahal tauvin ahi. Mahse, thi thei lo reng. Ahinla thi thei pon ahi. A chhan chu engvang nge? Ajeh chu ipi ham? A nu emaw, a pa te emaw, aw, ka thu avanga engkim chana kalsan ngamtu chu, aw, leia min ṭantu chu ka pa, vana mi hma ka ṭan ve titu kha a danglam tlat lo. Hia chu ama hin leiset a anu le apa, asopi u le nao dalha a, ka nung hin jui ho chu ka panpi ding ahi ti chu. Ama Pakai Jesu chu atahsan ji ahi. He pa hi Isua kha na tak tuar a thi kha lo phal lo. Hiche pa hi Pakai Jesun natna nasatah thoh a thi ding aphal pon ahi. Chuanin he pa hi a nakah feiin an chhun ta a. Hiche pa hi anah tah chu chamjam in asunpeh tauvin ahi. A thih tawh hnuah chauh khan a taksa khan mei khan thuneihna a nei chauh a ni. Athi jou nung chun mei a ahal pan uvin ahi. Ka han sawi duh chu. Ka seinom chu. Smurna kohhran hun lai hian. Smurna houbung phat lai ahi. Kristian te kha nasa takin tihduhdahna an tuar a ni. Kristian ho chu nasatah a suhgenthei ato u ahi. Chuvang chuan Isua chuan. Chea chu Jesu in. Hreawm tam takin tuar ang. He suhgenthei tamtah nato ding ahi. A bikin ni 10 chhungin hreawm bik ang a ti. Ni 10 sunga he suhgenthei nathoh ding ahi ti. Chu chuan enge entir kan tih chuan. Chu chun ipi avetsah em iti ahile. AD 303 atanga 313 inkara Rom lal Diocletian-an Kristian zawng zawng thah vek a tum kum kha a ni. Hiche AD 303 a kona 313 chunga Rom lengpa in Kristian jouse tha ding agot chu ahin seina ahi. Kan man thiam che em? I mat thiam uvem? Juda ho pawh khan Kristian kha thah an duh a. Juda ho chun Kristian ho chu tha ding anom uvin. Rom ho pawh khan thah an tum bawk a. Rom hon jong athat nom uvin. Do rawn an ni ta a ni. Pangkhom uva ado u ahitan ahi. Chu tak mai chu he ni 10 chhung hian an Juda chipui leh Rom ho khan an do rawn a Kristian ho kha. Hiche chu, hiche kum 10 sunga hi chuteni chu pangkhom a Kristian ho chu ado u ahi. Mahse Pathian dan bawhchhiat ai chuan. Ahinla Pathian dan suhkeh sangin. Thi an thlang zawk a ni. Hallelujah. Thi akilhen jo uvin ahi. Hallelujah. Chu tak mai chu Isuan a lo hmu lawk sa vek a. Hiche tah chu Pakai Jesun ana musa ahi. Rinum takin aw, rinum takin aw, tih lehkha va thawn ta a ni. Tahsan um tah in aw, tahsan um tah in ti chu a thot masa ahi. He hun lai chanchin hi maw ngaihnawm tam tak a awm a. Hiche lai thusim hi ngaihnawm tamtah a um in ahi. Martar te 40. Martar ho, mi 40 ho. Lallukhum 40 tih te kha in hre ngai em? Lallukhum 40 ti ho nahet kha uvem? Khang hun, khang lo hun lai kha a ni. Hiche phat lai chu ahi. Amaherawhchu. Amavang chu. Kristian kohhran kha an zam lo. Christian houbung ho chu atija Lal Isuan nung an zui tlat mai a ni. Hallelujah. Pakai Jesu nung ajui teitei uvin ahi. Kohhran pathumna en leh ang. Houbung thumna ve kit u tive. Pergamos kohhran a ni. Pergamos houbung ahi. Chu chu hmun sang tina a ni a. Mun sang tina ahi. Kan thu zir hi aw, ngun takin lo chik chet chet ro aw. I thu zil u hi phatechan na ngai uvin. Thupuan kan zir reng reng hian. Thupuan i zil teng tah u le. Hun kal tawh mi history a la fo ṭhin a. Phat chesa ho chu ala jin. Chu chu kan zir chho dawn a ni. Hiche history ho chu i zil diu ahi. Pergamos kohhran pathumna chuan. Pergamos houbung a chun. Balaama kan hmu ta. Balaam chu i mu tauvin ahi. Balaama leh Nikola chanchin kan hmu ta a ni. Nikolaitan kiti toh, eiho pau Nikolaitan kiti. Isua chuan kohhran pathumna chu va dem ta. Hiche houbung thumna chu Pakai Jesun adem tan ahi. Engvang nge dem kan tih chuan? Ipi jeh a dem ham i tiu le. Ka kai tawi mai dawn a, nge a chipchiar ka sawi dawn chuan rei dawn lutuk a maw. Sot behseh ding ahin, chomlam a ka sei ding ahi. Kohhran pathumna kha Isuan a dem leh ta a. Thumna chu adem tan. Engvang nge dem? Ipi jeh a dem ham? Balaama leh Nikola kawng an lo zawh a ni. Hia chu Balaam nung ajui jeh u ahi, Nikolaitan nung ajui jeh u ahi. Nikola kha eng kohhran nge kan hmuh kha? Nikolaitan chu ipi houbung a i mu uvam? Kohhran pakhatna khan kan hmu tiraw? Khatna i mu uvin ahi. Kohhran pakhatna khan Nikola kawng an zawh em? Nikola lampi chu ajot uvam Ephesi houbung chun? Zawh duh lo. Ajot pouvin ahi. He kan taksa hi Pathian temple a ni tih kha an kalpui tlat. Hiche tahsa u Pathian temple ahi ti chu amahon. Mahse kohhran pathumna chuan. Ahinla houbung thumna chun. Kohhran kha lo kalsual chho ta. Houbung chu ache dih lou pan tan ahi. Aw, Pathian taksa temple ngaihnepna kha lo piang chho ta. Hiche chu tahsa Pathian temple hi gel poimo louna hung piang. Chu mai pawh ni lovin. Chiang seh hilouvin. Balaama zirtirna khan an peng zo ta. Balaam thuhil a chun amaho ache gam tauvin ahi. Chu chuan enge min zirtir a tum? Chu chuan ipi avetsah nom ham tile. Balaama chanchin kha tlem te in han sawi teh ang. Balaam chanchin chu sei leu hen. Balaama kha khawiah nge kan hmuh? Balaam chu hoiya i mu hitam? Bible ah khawiah nge kan hmuh tih chuan. Bible a hoiya i mu ham tile. Israel faten Jordan lui an kan dawn ṭep ah khan Balaama chanchin kan hmu a ni. Israel chaten Jordan vadung agal kai ding kon chat uva chu Balaam thusim kimu ahi. Lal Balaka khan Israel mite kha Pathian in a awmpui zia hriat khan a hlau a, a khur a ni. Hiche Balak lengpa chun Israel te chu Pathian in aumpi e ti chu Tuipui Sen, Tuipui Sen te kha Lalpan a kan tir ta mai si a. Tuipi Sen ho chu Pakai in Israel chate chu agal kaisah chu. Mosi in a kut a phar ringawt te khan in hnehna an chang zel si a. Mosi in a khut ita adap a, ahile galjona achan jiu chu amu ahi. Khang lai khan hnam dang ho khan Israel mite kha an hlau a ni. Hiche lai tah chu namdang ho chun Israel mite ho chu akichat mama ahi. Israel mite reng reng kha khandei in an hneh ngai lo. Israel mi kiti mong mong chu chamhim a jo ngai lo ahi. Mosi a ban phar ringawt pawn hnehna an chang zel si a. Mosi in ban atun jeng seh jongle galjona achang uvin ahi. Chutah chuan an hlau lutuk a chu. Hiche a chu namdang ho chun Israel chate ho chu akichat u ahi. Zawlnei Balaam a chu. Chea chu themgao Balaam chu. Lal Balaka khan a va ruai ta a ni. Lengpa Balak chun aga bat lah ahi. Balaam lo kal teh. Balaam hung in. Israel fate saw anchhia min hlawh rawh a ti. Israel chate chu gaosap in ati ahi. Chipchiar chuan kan sawi tawh lo ang aw. Kicheh tah a i sei talou diu ahi. Balaama chanchin ka ngaihthlak in duh chuan ka YouTube channel ah khan lo lut ula. A chipchiarin ka dah in lo ngaithla dawn a nia. Balaam thusim nahet nom mo le YouTube ka nei chu ana ve leu chu nahet diu ahi. Chu Balaama chuan pawisa a duh luat avangin Israel mite chu thi turin anchhia hlawh turin a kal ta a ni. Chea chu Balaam themgao chun paisa adei val jeh chun mite Israel chate chu gaosap a paisa mu ding chu athanom tan ahi. Mahse anchhia hlawh tum ta, anchhia a hlawh thei em? Ahinla gaosap ding ago in agaosap thei hinam? A hlawh thei em? Agaosap thei nam? Hlawh thei lo. Agaosap thei pon ahi. Anchhia hlawh dawn apiang khan malsawmna kha chhak chhuak zel. Israel chate ho chu gaosap ding agot ahile phattheibohna. A tawp a tawp a phei chuan ti hin a chhak chhuak daih mai a ni. Achai chai na hitin asei doh tan ahi. Israel atang hian Lal Krista lo piang dawn tih kha a chhak chhuak daih mai a ni. Gaosap malah lah in achai chai na chun Israel te a kona hi leng len tah kha piang doh ding ahi ti doh tan ahi. Thi tura anchhia hlawh tum a kha. Aman mi thi dinga gaosap abol got chu. Lal a pian tur thu kha chhak chhuak daih mai ni. Lengpa hung pen ding joh chu aseidoh tan ahi. A chial lo thei si lo a. Aman agaosap thei pon. Israel fate lah chu Satan a do ber kha ni bawk si a. Israel chate chu Satan in ado pen ahi kit in. Kanan ram khan lut mai tawh dawn si a. Hia chu Canaan gam chu lut ding kon cha ahi tauve. Chuvang chuan Balaam a chuan engtin nge ti ta? Hiche phat a chu Balaam chun ipi asei tam? An chial lo thei tawh lo nu khan. Gaosap chan thei talou nung u chun. Media leh, Media hmeichhia te, Israel mipa te kha a inneih fin tir ta ni. Chea chun Midian mite nungah ho, numei ho le Israel pasal ho chu akichen tosah tauve. Remna siam daih mai ni. Kichamna siam in. A do duh tawh lo. Tia chun ado tapon, nom tapon. A do chuan a hneh si lo va. Akidoupi a le jo lou ding ahi. Remna siam ta daih mai ni. Kichamna siampi tan ahi. Tah chuan an kut ni leh thla ah chuan. Hiche kut nikho ho, function nikho ho le chun. Israel mite leh. Israel mi ho le. Midia mi ho te. Midian mi ho chu. A inneih fin ta a. Tichun akichensah tauvin. A tawp a tawp ah chuan. Achaichaina chun. Israel mite chuan. Israel chate chu. Pathian dan an lo bawhchhe leh ta a. Pathian dan chu asukeh kit tauvin ahi. Milem hmaah an rawn kun leh ta a ni. Milim anga chun akun kit tauvin ahi. Milem be suh tih kha an bawhchhe leh ta a. Milim anga kun hih in ti chu asukeh kit tauvin ahi. Pathian dan bawhchhiat chu. Pathian dan sukeh chu. Thihna a ni si a. Thina ahi kit in. Chuvang chuan Kanan ram thleng zo lo khan. Chea chun Kanan gam lhung jou talouvin. Chempui in an hneh thei lo a kha. Chem in jong ajo thei lou mi ho chu. Israel mi tam tak kha. Israel mi tamtah chu. An thi leh ta a ni. Athi kit tauvin ahi. Mi nuai ruk chuang, mi kum 20 aṭanga chhuak kha mipa kha nuai ruk chuang an ni a. Hichu Israel mi ho chu lakh gup jen ahiuve, Egypt gam a hung doh ho chu. Hmeichhia tiam lo in maw? Chea chu numei le chapang sim louva, pasal lhingset chu lakh gup vel ahiuve. Mahse, Balaam a hnung an zui ta kha pawi ta em em mai ni. Ahinla Balaam nung chu ajui tauvin ahi, khoh mama ahi. Kan man thiam em? Ima thiam uvam? Israel te khan Balaam a hnung an zui kha engmaw an zui? Israel chate ho chun Balaam nung ajui uvam, Mose nung jui uvam? Milem an biak leh chiah kha ni Balaam a hnung an zuina chu. Hia chu milim ahou nau chu Balaam nung ajui nau chu ahi. Chuvang chuan Kanan ram an thleng zo ta lo a. Hiche a chu Kanan gam lhung jou talou ahiuve. Kanan ram thleng zo kha chu. Kanan gam lhung jou ho chu. Joshua leh Caleb a chiah an thleng ta ni. Joshua le Caleb bouseh lhung thei ahitai. Aigupta aṭanga chhuak zingah khan maw? Hiche hi Aigupta a kona hung kipan doh ho lah a chu. Engati nge mi tlemte chauh an luh kan tih chuan? Caleb le Joshua bou lhung thei hin ipi dia lhomcha lhung u ham iti ahile. Balaam a kawng an zawh vang a ni. Balaam nung ajui jeh u ahi. Balaam a kawng zawh tun thleng thihna a ni. Balaam nung jui hi tuchan geiya thina ahi. Khatia Christian kohhran rinawm em em Rom sipai leh Juda ho pawn an do thei lo a kha. Hichea Christian hoi mama jing Rom te ho le Juda ten ajo thei lou ho chu. Christian te ho rinawm zia chu maw? Christian ho kitah dan ho chu. An lungin tanpui apiang te khan piangthar zel. Songkul a agalut u jongle, songkul a mi ho jong chu pengthah jiu ahi. Tirko Paul a pawh kha, a kawl an bunpui tur kha chu, sipai tawrawt deuh deuh kha an buntir zel. Hia chu, Solchah Paul jong chu, hatkol busah ding ho chu, mi thalhom chacha ho abusah jiu ahi. A chhan chu. Ajeh chu. An martarna khan Christian kha hring pung zel a ni. Hia chu martar achan u chun Christian pung cheh cheh ahi. Chuvang chuan. Hiche jeh a chu. Kohhran pathumna chuan. Houbung thumna a chu. Balaam hnung an zui lo hi ta ni. Balaam nung ajui e tiu ahi. Chu chuan enge min zirtir tum? Chuche chun ipi eijilsah got u ham? Rom sakhua leh Juda sakhua in. Rom sakhua le Juda sakhua in. Christian kohhran an do mek a kha. Christian houbung ado jing u chu. Chem nena an han sah khan. Chem toh asat u jongle. An thah tam poh leh. Hichea chu athah tam poh uva. Christian khan pung zel. Christian chu pung cheh cheh ahi. Sawng Jerusalem ah chauh khan Christian an awm tawh lo a. Chea chu Jerusalem bouseh a Christian um tapoi. German ah te, Italy ah te, France ah te, England ah te khan Christian kha an pung chuah chuah mai ni. Chea chu France hile, Italy hile, Germany hile, mun dang dang a Christian apung tan ahi. Chuvang chuan Rom lal chuan. Hijeh a chu Rom lengpa chun. Constantine an Rom an awp ve chiah kha chuan. Hia chu Constantine in Rome ahin toupha a chu. A hma chia lal, Rom lal kha chuan engtin maw ti kha Christian te kha. A masa lengpa chun Christian te ho chu i alo am. Kum 10 chhung khan thah vek a tum alawm i. Kum 10 sunga chu that chimit ding agot lou ham. A that a mahse that vek thei em? A that go in a that zo thei am? That thi vek thei lo. A that zo thei pon ahi. Chuvang chuan Constantine-a chuan. Hichea chu Constantine hin. Christian te hi. Christian te hi. Thah vek thei an ni lo tih a hre tawh a. That thei soh kei ahi poi ti ahe tan. Setana chuan. Satan in. Christian te hi. Christian te hi. Tharuma bei chi kan ni lo tih a hria a. Hichea chu thaguma that thei ahi poi ti ahe. Balaam ang khan. Balaam banga chu. Balaam an an chia lo a hlawh thei em? Balaam in gaosap a chan chu a chansah thei am? Hlawh thei lo. A chansah thei poi. Chuan enge ti ta kha? Chule ipi ti tam? Remna a siam. Kichamna a siam. Chutiang chiah chuan kohhran pathumna chuan. Chea chu houbung thumna ahi. Constantine-a khan. Constantine chun. Christian te thah tum ve tawh lo va. Christian te chu that ding agot tapoi. Christian a inpe ta a ni. Christian a ama kipe ta ahi. Man thiam tawh rawh. I man thiam tau vem? Remna a siam ta. Kichamna a siam in. Mahse zawi zawiin Balaam-a khan Israel fate kha. Ahin a ol ol in Balaam chun Israel chate chu. Milem hmaa kun tir ang khan. Milim anga kunsah bangin. Rom in Christian a luh chilh chiah khan. Rom in Christian a hung lut lut chun. An tih dan thin milem biakna kha luhpui ta a ni. A bol jing dan u milim anga kun chu a bolpeh kit tan ahi. Chuvang chuan kohhran pathumna ah chuan. Chea chu houbung thumna chu. Isua lawm tawh lo. Jesu a kipah tapoi. Aw, Smurna kohhran to, ka hua chauh a ni, Balaam-a kawng in zawh ta, ti ta a ni. Smurna houbung nangho hi ka hot nahi ve, nanghon Balaam lampi na jon tauve, ti ahi. Chu Christian kohhran chuan. Hiche Christian houbung chun. Hmana Israel faten. Tumasanga Israel chaten. Milem hmaa an kun ang khan. Milim anga kun bang uva chu. Rinna Israel Christian te chuan. Tahsanna a Israel Christian ho chun. Mary hmaa an kun ta rup mai ni. Chea chu Mary angsunga kun kit tauvin ahi. Tun hma reng rengin Christian te hian. Tumasang mong mong Christian te hi. Mary chibai an buk ngai lo. Mary chibai abuk ngai pouve. Lal Isua Krista chiah chibai an buk a ni. Krista bou chibai abuk ahi. Mahse Rom in. Ahinla Rom chun. Christian a luh chilh tak atang khan. Christian a hung lut uva pat chun. A lo biak thin milem biakna kha. Ana hou jing u milim anga kunna chu. Isua chu a rap bet a. Jesu chu a lhoh beh uve. A nu a thupui zawk. A nu joh a loupi joh. Mary chibai kan buk zawk tur a ni ti hi. Mary chibai i buk joh diu ahi ti. AD 431 khan. AD 431 a chun. Rom khan. Rom chun. Christian kha milem biakna a hruai lut ta a ni. Christian chu milim anga kunna a puilut tan ahi. Mahse Rom lah khan tam si a. Ahinla Rom chu tamtah ahi jeh uvin. Christian zingah khan. Christian ho lah a chun. Rom Christian khan tam zawk si a. Rom Christian chu tamjo ahiuvin. A awp hneh ta lutuk a. Ama chun thujo val in. Mary in biak loh chuan. Mary anga na kun lou uva le. Ka that leh vek dawn chauh a ni ti ka that kit in ahi ve ti chu ahin sei kit in ahi. Chuvang chun khawvel pumpui ah chuan. Chea chun vannoi pumpi a chun. Mary chiah kha chibai an lo buk ta a ni. Mary bouseh chu chibai abuk ta. Isuan hre tawh lo. Jesu ahe tapouve. Kan man thiam che em? I mat thiam uvem? Kan thusawi a ril si in hrethiam lo ang ti ka hlau bawk si a. Ka thusei hi gil tah ahin hethiam lou diu ka kichan ahi. Action nen ka ti ta vak mai ni. Action toh ka bol ahi tan ahi. Chu chu tirko Paul in a lo hmu lawk sa vek a. Chu chu solchah Paul in ana musa ahi. Timothy, Timothy. Timothy, Timothy. Lo kal vat vat teh. Hung loi loi chal in. Inlarna ka hmuhna. Gao a ka muna a. He Christian kohhran hi a lo la kalsual dawn tih ka hmu lawk a. Hiche Christian houbung hi khonung le hung che dih lou ding ahi ti amu. Timothy bung 4 ah khan lo en ula. Timothy bung 4 ah chun na ve leu chun. Nakin hunah chuan. A jou teng tah le. Mi thenkhat chu. Mi phabkhat chu. Mi dawtheite vervekna vang hruaibona thlarau te ramhuai zirtirna thu ngaihsakin rinna chu an la bansan ang a ti. Lhagao Theng in kichen tan se ni nunung lam teng le mi phabkhat tahsanna kona hung pullha ding ahi, ati ahi. Paul a chuan. Paul in. A thi tep tawh hetah hian. Ama jong hi thi ding kon cha ahi tan. Lal Nero in a that tep tawh a. Lal Nero in, Leng Nero in na, a that got lai ahi tan ahi. Paul a hian kohhran kalsual dan tur hi a hmu lawk vek a. Paul chun houbung hi hung che dih lou ding ahi ti chu amusa ahi. Timothy hi a thlarau fa a ni maw? Timothy hi ama lhagao lama a chapa ahi. Timothy hi Ephesi khua pastor hna thawk mek a heng hun lai hin. Timothy hi Ephesi khua pastor na a toh ahi. Timothy lo kal vat vat rawh, a ti. Timothy hung loi loi jin, a ti ahi. A kal thei bawk si lo a. A hung thei pon. Lehkha ziak tawp mai ni. Ama lekha zih tan ahi. Paul in lehkha ziah hian. Paul in lekha zih lai ahi. Hawrawp lian pui pui in a ziak ṭhin. Hia chu jem lian tah tah a zih. Engvang nge? Ipi jeh ham? Damaska khan a mit a chhe tawh. Damaska chu ama mit kisuh lou ahi tai. A mit e khi tam thei lutuk a. A mit che tam thei behseh. Galatia khua mi ho chuan. Galatia mite ho chun. Kan hotupa hi kan mitmui kher ila pe mai la, an ti hial a ni. Hia chu i lamkai pau hi eiho mit hi pe leu hen an tiu ahi. Chuan he mi lehkha thawn pawh hian. Hiche lekha thot lai jong hi. Hawrawp lian pui in a ziah ngei ka ring. Hia chu jem lian pi tah a zih ding tahsan um e. Timothy. Timothy. Nakinah kohhran hi maw. A jou teng tah le houbung hi. A lo la kal sual dawn. Hung che dih lou ding ahi. Rinna hi an la bansan dawn a ti. Tahsanna hung pul lha ding u ahi a ti na hi. Chu chu Rom in Christian a luh chiah khan. Chu chu Rom in Christian a hung lut pet chun. Isua aiin. Jesu sangin. A nu Mary dah pawimawh zawk ang u an tia. A nu Mary chu a gelkhoh jo tau. Isua chu an rap bet ta a. Jesu chu tichun a lhohpha tauvin. Mary chu an chawisang ta a ni. Mary chu a chawisang tauvin ahi. Chu taka chu Balaam a kawng an zawhna a ni. Hiche tah chu Balaam lampi a zawhnau chu ahi, na man. Christian kohhran chu a lo kal sual ta. Christian houbung chu a che khel tan. Paul an rinna an la bansan dawn a ti kha lo thleng dik ta. Paul in tahsanna kona pul lha diu ahi ti chu a hung guilhung tan. Chuan inneih an khap ṭhin ang a ti. Chuteng tah le amaho chun kichen a kham diu ahi. Chu kohhran kal sual chuan inneih an khap ang a ti bawk a ni. Hiche houbung che dih lou ho chun kichen a kham diu ahi ti na hi. Chu kohhran kal sual chu. Hiche houbung che khel chu. Roman Catholic kohhran chi hi ni. Hiche houbung chu Roman Catholic houbung chu ahi tan ahi. Kan man thiam em? I man thiam uvam? An father ten nupui nei thiam em? Father hon ji nei a phal lou vem? An sister ten pasal nei thiam em? Sister ho la. Hei Paul in a lo hmu lawk sa vek a. Christian kohhran kal sual dan tur hi chiang fek fawk in Bible a lo record a ni. Chu chu Paul in hoitah in a mu chen jeh chun houbung che khel ding ahi ti chun nasatah in a sei a, lekha ana thot ahi. Tunlai ah chuan. Tulai in. Khuang vel thlarau, hetia ti vel mai mai in kan buai tawh a. A dik em? Tulai ah chu lam mai mai, mo hlim mai mai in i buai tauve. A Bible thu zirna kan buai tawh lo a. A Bible thu zilna hi i buai tapouve. Kan tawngtai tui chuan kan duh tawk em em a. Taona tui pou a le a phatai i ti jiuvin. Mi tam tak chuan an tawngtai tui chuanin an nun inthlak thleng lo mah se an duh tawk em em ṭhin. Mi tamtah chu a taona chu a nop ma ahile, a hinkho kikhel hih jongle, amaho chun pha asa mama jing. Tun ṭumah chun hun rei lo te chauh nei mah ila. Tu chunga chun phat chomcha khat nei jongleu hen. Pathian thuril Lalpan min puan chhuah sak dawn. Pathian thugil Pakai in eiphondoh sah ding ahi. Rinna chun bansan ta. Tichun tahsanna kona pul lha ta. Paul a sawi ang ngei chuan Rom kohhran chu lo kal sual ta. Paul in a sei ma bang chun Rom houbung chu a che dih tapouve. Englo ei tur te pawh ei lo tur an ti ang a ti a kha. Neh dinga pha hoi hoi ang chu neh lou ding a ti ve. Kan rawngbawlna hmun pakhatah chuan. Pathian thu ka seina khat ah chun. Hotupa, nangni hi Seventh Day ho hi rinna kal sual tur Paul in a sawi kha in ni chiang min ti a. Lamkai pu, Paul in tahsanna pul lha ding a ti ho chu nangho hi nahi ve ei ti na hi. Engvang chuan nge ka ti a. Ipi bol in am ka ti na hi. Ei tur te pawh ei lo tur an ti ang a, lawmthu sawi kan ṭawngṭai kan hlan thianghlim tawh chuanin a thianghlim vek tawh a ti kha a ti a. Ajeh chu neh dinga pha ho chu neh lou ding a ti uvin. Hijeh chun taona iman le athengsel tai ti chun hon neh lou ding ati ve ati ahi. A hoilai nei chhiar a ka ti a. Hoilai na sim ham ka ti in. Timothy lekha thon a khan um asin ati a. Hemi chung zawng chuan chhiar duh miah lo va. A chung jouse chu sim nom pouvin. Englo ei tur te an ei lo tur an ti ṭhin. Lawmthu sawi a an ṭawngṭai kan hlan thianghlim chuan a thianghlim vek tawh tih chauh kan chhiar a ni. Amaho chun taona i hlan thiang ahile, ima jouse atheng tai atiu khu, hiche bouseh chu asim u ahi. Nakinah Seventh Day in lo lut ang a maw, an kap dawn chu heng hi. Ajou phat Seventh Day Adventist a nahung lut teng ule, chu hi nan sim khum diu ahi. Ralthuam ka lo hrilh sa chauh ni chu. Hijeh chun galvon ka hil nahi uvin ahi. Chutah chuan. Hichea chun. I chhiar nu nang hmiang ka ti. Ga sim kit u te ka ti in. Englo ei tur hi. Neh ding neh kiti ho chu. Ei lo tur an ti ṭhin ang a ti Paul a hian tiro. Neh lo ding, neh thei ho chu neh lo ding ati uve tia Paul in asei ahi. Englo ei turah hian. Hiche, ipi ham neh theng ho, neh ding ahin. Voksa te lem. Voksa jao am. Tel lou re. Oh. Englo ei tur hi ei thianghlim vek a ni. Hia chu englo ati pa hi na, neh thei soh kei ahi. Mahse mi tam takin an chhiar ahi. Hiche mi tamtah in asim uvin. A ni lo zawngin an sawi daih. Ahilou lam lam in asei uvin ahi. Kan man thiam tawh. I man thiam u vang. Hetah hian sa bawlhhlawh chungchang a sawi miah loin sa thianghlim eng pawh ei thiang a kha ei loh tur an ti ṭhin a ti mai zawk alawm. Hiche lai Bible chang sei chu thil jouse atheng e ti hi, sa theng lou ho aseina ahipon ahi. Chu chu enge a sawi tum Paula hian? Hichu ipi seina ham ti ahile. Kohhran kalsual chuan. Houbung chi dihlou ho chun. Isua rinna an la bansan anga. Jesu tahsanna hung pul. Nupa innei te an la khap anga. Numei le pasal kichen akham ding u. Ei tur pawi ei lo tur an la ti ang a ti. Neh thei ding ho chu neh lou ding ahi ati ding u ahi ti ahi. Chu chu Good Friday ni apiang hian. Chu chu Good Friday ni seh le. Tun thleng hian. Tuni chan a hi. Ei tur sa thianghlim pawh. Neh dinga kikoi sa theng ho jong. Ei lo tur an la ti reng. Amaho Roman Catholic ho chu neh lou ding ahi tiu ahi. Kan man thiam em? I man thiam vang. Hei lawm Paul an a sawi tum zaw. Chu chu Paul in asei nom lou chu ahi. Ka pu, innei kan khap ṭhin em ka ti a. He pu, keiho houbung in kichen ka khap, ka kham jiu ham ka ti. A chung lam hi ka lo chhiar ngai miah lo va. A chung lang chu kana sim lou ahi ati na hi. Rinna kan phatsan em, Isua kan phatsan em ka ti a. Tahsanna ka pul lha uvam, Jesu ka sei lha uvam ka ti in. A lu hi thak vak lo khan hiat hiat a. A lu chu thah hi jong le ti chu na khut khut in ahi. I thusawi a pawh kha maw. Na thusei jong chu na. Lawmthu kan sawi, kan ṭawngṭai, kan hlan thianghlim tawh chuan. Chua chun Roma sim uva le taona i man uva ahi ta le. Engkim a thianghlim vek a nih chuan. Ima jouse theng thei soh kei hi ding le. Zu pawh i ṭawngṭai mai ila ka ti. Zu don ding kon le taona mang jeng u te ka ti. Kan in anga thianghlim mai dawn alawm a ti ka. Taona a theng thei ding ahi le, taona kimang le theng thei lou ding ham ka ti in ahi. Thil bawlhhlawh i ṭawngṭai thianghlim chi ni em? Thil theng lou ho hi taona i man le theng thei ding ham? Thei lou. Theng thei lou ding ahi. Paul a sawi tum hi kan chian a ngai. Paul in ipi asei got ham ti chu i kicheh u ngai jin ahi. Paul in tin a ziak chhunzawm leh a. Paul in hitin ajih kit in. Tuman engman ti der cheu suh se. Koima cha ima chan na lhem lhai hih u hen. Tluksana chu lo thlen masak zat a. Lhahmangna chu hung lhung masa ding. Dan bawhchhepa boral fapa chu lo lan loh chuan. Dan thu susepa mangthah chapa chu hung kiphongdoh masa ding. Chumi ni chuan a thleng dawn si lo. Ama chu hung kiphondoh masat lou ahile hiche chu hung lhung lou ding ahi ati. Nakinah chuan maw. Ajou teng tah le. Kohhranah hian dan bawhchhiatna lo la thleng dawn. Houbung a hi dan thu suhkehna hung lhung ding ahi. Rom in Christian a luh chiah khan. Rom in Christian a hung lut a chu. Isua a rawh bet a. Jesu chu alhoh pha in. Mary chawisang a. Mary chu chawisang in. Isua kan hriat reng theihna ni sarih ni Sabbath ni kha a chhu chhe leh a. Chuche chun Jesu Christa i geldoh jing theina ding u. Ni sagi ni, cholngah ni, Sabbath ni chu asukeh kit in ahi. Rom in ni chhuak, ni tla chibai an bukna ṭhin, ni hi Pathian a ni, ni hi Pathian a ni tia chibai an bukna ṭhin Sunday ni kha thlak thleng ta a ni. Chua chu Rom te hon nisa hi Pathian ahi ati uva, ahouna nikho Sunday ni chun aman ahin kheldoh tan ahi. Mahse Christian te khan. Ahinla Christian ho chun. Mary an be duh lo. Mary chu ahou nom pouve. Sunday an serh duh lo. Sunday anit nom pouve. Isua chu chhandamtu a ni an ti. Jesu bou hi huhhingpa ahi ati. A thupek chawlhni chu kan serh tur a ni. Hia chu athupeh cholngah ni hi kanit ding u ahi. Baptisma pawh ni phum chauh kha a ni an la kalpui ni. Baptisma jong tuia kakiphum ding u ahi ti chu achepi uvin ahi. Kohhran chu, kohhran pathumna aṭang chuan chi hnihin a keh ta a. Houbung chu, houbung thumna a chun chi ni in ahung keh tan ahi. Mahse, khawvel awptu kha Rom a la ni bawk si a. Ahinla vannoi a thunei chu Rom ahi kit in. Chuvang chuan kohhran chuan lungrual ta lo va. Chua chun houbung chu akilungkhat thei tapon. Mary chibai buk a. Mary chibai bu a. Sunday serh an awm a. Sunday nit aum tan. Christian dik tak te kha chuan. Christian dihtah ho chun. Isua chibai an buk a. Jesu chibai abu uvin. Sabbath ni an serh a. Cholngah ni Sabbath anit uvin. Christian chu chi hnihin a kal tan. Christian chu jat ni in aum tan ahi. Chu chu Paul in a lo sawi lawk a kha ni. Chu chu Paul in ana sei masat chu ahi. Chuan a palina en ang. Chuteng le alina veu ti ve. Eng chu dah thai la maw. Thuatira kohhran. Thuatira houbung thu. A tawi thei ang pen ka sawi dawn ka ti kha aw. Chom thei pen a ka sei ding ahi. Hnathawh duhawm tihna a ni a. Chu chu, natoh deium tina ahi. Hnathawh duhawm lo ber a hnathawh duhawm a awm a. Ahi che, natoh nom lou pen a chun nathoh. Zan a kan zir chhuah hman loh leh a pawimawh chin kan zir ang. Che chu apoimo deu deu i zil diu ahi. Kohhran palina pawh khan. Houbung lina a jong chun. Isua lawm chuang lo. Jesu jong akipah deh poi. A thin a rim tlat Isua. Alunghang lheh jeng ahi. Chu. Kohhran pakhatna pawh Isua lawm em? Houbung khatna Jesu kipah am? A lawm lo. Akipah pon ahi. A lawm lo. Ipi jeh a kipah lou ham? I hmangaihna hmasa ber i ban tak avangin a ti lawm. Na ngailutna masa chu na lha tah jeh in ati hi. Kohhran pahnihna khan a lawm em? Houbung nina chu kipah am? A lawm. Engvang nge? Akipah e. Rinawm, rinawm rawh a ti kha maw, a dem ve lo. Ahi chu houbung nina chu demna sei tapon ati. Kohhran pathumna kha a lawm em? Houbung thumna chu kipah am? Lawm tawh lo, engvang nge lawm lo? Akipah tapoi, ipi jeh ham? Balaam a kawng an lo zawh a. Balaam nung ajui jeh u ahi. Nikola kawng an lo zawh tawh a. Nikolaitan lampi ajui jeh u ahi. Kristian kha a kal sual tan a ni. Christian ho chu chi dih lou pan u ahi tan ahi. Kohhran palina chuan. Houbung lina chun. Demna rapthlak tak mai a nei a. Demna gimnei tah hi anei kit tan. Jezebel i lang ta a ni. Jezebel ahung kilang doh tan. Jezebel i nung in zui a ni i ti ni. Jezebel nung chu najui uve ti tan ahi. Jezebel kha khawiah nge kan hmuh? Jezebel chu hoilai a imu uvem? Israel lal Ahab a nupui kha a ni. Israel lengpa Ahab jinu chu ahi. Israel lal Ahab a khan. Israel lengpa Ahab chun. A nupui kha ngam lo khawp mai. A jinu chu ipi ti, athu jo hih beh in ahi. Seven Day pa ho zawng zawng chu an ti. Seven Day pasal ho hi. Thaibawih vek an ni. Thai ne lou ati uvin na, thaibawih ti ahi. Kan kohhran lawina chu kan chhut, kan chhut a, Seven Day pa ho chu thaibawih kan lo tam zawk tlat mai a. Eiho, i houbung hi i vet, i vet ahile, Seven Day Adventist pasal ho chu ji jou lou ngen ana hi ji. Tuibuong ho pawh kha i ni ve em? Tuibuong ho jong chu nahi uvem? Central Church ho pawh i ni ve em? Central Church ho jong nahi uvem? Kan ni lo maw? Hello maw? Hi pouve, kipa um nai. Ka pai. Ti tla ka ve. He lal Ahab hian a nupui Jezebel ngam lo a ni. Hiche leng Ahab hin a jinu chu athu jo lou ahi. A ngam lo mai pawh ni lovin. Athu jo lou keu hi lovin. Jezebel hian. Jezebel hin. Israel mite kawng dik lo a, a hruai lui a ni. Israel mite ho chu lampi dih lou a pui ahi. Tihluihna hmang a ni. Ama chun by force aman ahi. Chu taka chu pawi em em mai ni. Hiche tah chu poimo mama ahi. Jezebel khan eng hna nge thawh kan tih chuan. Jezebel chun ipi na toh iti. Israel hnam 10 a kha. Israel hnam 10 ho chu. Israel hnam 10 leh hnam hnih kha inthen a tiraw. Israel te chu hnam 10 langkhat ahiuvin, hnam ni langkhat akikhen uvin ahi. Lehlam hnam hnih kha eng nge kha? La hnam ni ho chu koi koi ham? Juda leh Juda leh Benjamin a kha. Benjamin chu Jerusalem an awm a. Jerusalem a um in. Kha kha bo ve lo an ni. Amaho chu mang lou ahiuve. Mahse hnam 10 erawh hi chu. Hiche hnam 10 ho vang hi. An bo ta a ni. Amang uvin ahi. Jezebel in lal Ahab a neh tang chiah khan. Jezebel leh leng Ahab akichen a kon a. Israel hnam 10 te kha an bo ta a. Israel hnam 10 ho chu mangthah ahiuvin ahi. Chu chu Isua chun ti hian a sawi a. Chu chu Jesun hitin asei. Israel pawh an ti tawh lo va. Israel jong ati tapouvin. Samari mi an ti ta. Samaria mi akiti tan ahi. Ka man thiam tiraw? I man thiam uva. Engvang nge Israel hnam 10 te kha an bo ta? Ipi jeh a Israel hnam 10 ho chu mang hita uva? Jezebel in tihluihna in milim a biak tir a ni. Jezebel chun by force a milim ahousah ahi. Zawlnei Elija pawh kha. Themgao Elija jong chu. Jezebel hian. Jezebel hin. Kum 3 leh a chanve a um tlanchhia a ni. Kum 3 leh akeh chu adel mang ahi. Chu chuan eng nge sawi tum? Chu chun ipi asei nom ham? Jezebel hian. Jezebel hin. Nawhchizuar entirtu nia. Ama hi nawhchizuar vetsahna hin. Kohhran kalsual lai tak, kohhran kha a kalsual, kohhran kha a uire a ni tih entir ni. Hiche lai tah ana vetsah chu houbung chu midang toh ajong e, houbung achi dih poi ti avetsahna ahi. Kan man thiam em? Man thiam vang. Rom kohhran khan. Rom houbung chun. Kohhran a kha. Houbung chu. A pawngsual ta ni. Tia chu ajonpi ahi tan ahi. Jezebel ang khan maw? Jezebel tabang a chu. Kum 3 leh a chanve kha ni engzah nge awm a ni chuan? Kum 3 leh akeh chu nikho a isim leh ijat um am? Ni 1000 leh. Ni 1000 leh. 200 leh. 200 leh. 60. 60 ahi. Hrilhlawkna chu ni khat khan eng nge entir kha? Themgao thusei a ni khat chu. Kum khat entir a ni. Kum khat avetsah ahi. Chuvang chun Roman Catholic kohhran kalsual khan. Chia chu Roman Catholic chi dih lou hin. Jezebel ang chiah in. Jezebel tabang a. Kum 3 leh a chanve. Kum 3 le keh. Ni 1260 chhung kha. Ni 1260 sung chu. Khawvel a kaihruai sual ta a ni. Vannoi leiset pumpi hi a kaihruai tan ahi. Chuvang chuan kohhran palina kher kher hian. Chia chu houbung lina khal khal a hi. Jezebel hi a tarlang ta a ni Isua hian. Jezebel hi an tahlang ahi Pakai Jesu hin. Rom kohhran, Roman Catholic kalsual khan. Roman Catholic chi dihlou chun. Christian kohhran kha. Christian houbung chu. Kum 1260, kum 3 leh a chanve chhung kha a hruai bo ta a ni. Tia chun kum 1260, kum 3 le a keh chu Roman Catholic houbung chun a puikhel tan ahi. Chuvang chuan Christian zawng zawng khan. Chia chu Christian ho jouse chun. Isua an hre tawh lo va. Jesu a he tapouvin. An hriat awm chhun chu. A het u um sun chu. Mary Pathian tih kha a ni. Mary Pathian ti joh chu a he tauvin ahi. Kan man thiam em? I mat thiam uvem? Tihluihnain Roman Catholic khan. By force in Roman Catholic chun. Isua kha a rap bet lui ta a ni. Jesu chu hiti chun a lhopha tan ahi. Sabbath ni pawh kha. Sabbath ni jong chu. Ni chibai inbukna Sunday ni khan a thlak ta. Amaho ni sahouna ni Sunday ni chun a khel tan ahi. Christian zawng zawng khan. Christian ho jouse chun. Isua an hre ta lo va. Jesu a he pha tapouvin. Sabbath ni pawh an hre tawh lo va. Sabbath ni jong a he tapouvin ahi. Chuvang chuan. Chia chu. Jezebel hnung an lo zui ta a ni. Jezebel nung a zui tauve ati ahi. Kohhran kha kalsual ta a ni. Houbung chu a chi dih tapon ahi. Mahse tawp Sardis kohhran en ang. Ahivang a tawpna Sardis houbung chu. Sardis kohhran ah chuan. Sardis houbung ah chun. An puan tibawlhhlawh lo mi tlem te mi rinawm a ti. Ahi, a pon u a von u kisuh nen lo mi themcha khat a um e ti ahi. Chu chu tute nge? Chu chu koi ham ti le. Protestant sual chhuaktu Martin Luther-a te kha an ni. Hallelujah. Chu Protestant hin bol reformer ho Martin Luther ho chu ahiuvin ahi. Kan man thiam em? I mat thiam uvem? Chu Martin Luther-a khan. Martin Luther chun. German tlangval a ni. Ama chu German gollhang ahi. Lekha thiam tak a ni. Lekha thiam tah ahi. Kum 4 in school a lut daih tawh. Kum 4 ahin school a kai tan ahi. Mahse khang lai pumpuia Christian kha chu. Hiche lai tah Christian pumpi chu. Mary chibai an buk vek tawh a. Mary chibai buk ngen ahi tauvin ahi. Ani pawh khan a thih tep khan. Ama jong chu a thi ding kona chu. Mary min chhandam rawh, Mary min chhandam rawh ti thin. Hia chu Mary nei huhdoh in, nei huhdoh in ati jin ahi. Mahse ama thlamuanna nei thei si lo. Ama chun lhamonna nei thei pon ahi. A tawp a tawp ah chuan. A chai chaina chun. Ukil hna thawk lovin MA a lak hnu khan. Chua chun ukil na tong talouvin MA a lak nung chun. A nu leh pa te chuan. A nu le pa te chun. Thingtlang mi ni maw, leilet pa ni ve, an harsa ve lutuk. Ama chu phailei lhou ahin hahsa ma ahi jeh chun. MA a lak khan. MA a lak lai chun. A puan thawh a tel a. A puan a kijil in. Khuia nge kal ti chuan. Khuia che am iti ahile. Puithiam ho kalna a kal daih mai a ni. Thempu ho chena a chun aga che tan ahi. Martin Luther in ngatinge pastor na i thawh dawn a an tia. Martin Luther in ipi dia pastor na na toh ding ham ati le. Chhandamna ka la dawng lo a ti. Huhhingna ka chang nai poi ati na hi. Mahse ani chuan. Ahinla ama chun. Lekha a thiam si a. Lekha thiam ahi jeh chun. A fing si a. Miching ahi jeh chun. Thusawi a thiam si a. Thusei jong a thiam in. Khang lai kha chun ukil hna thawk se. Chulai chun ukil na tong le. Hausa lutuk tur a ni. Mi hausa tah ahi ding ahi. Mahse Martin Luther-a hian. Ahinla Martin Luther hian. Hausakna kha a nuna thupui ber lo. A hinkho a hausatna chu iman a gel pon ahi. A buaipui ber chu. A buaipui ber chu. Chhandamna la dawng lo kha a ni. Huhhingna chan lo pa chu ahi. Mary pia thlamuanna nei thei si lo a. Mary anga kun chu lungmonna pe thei pon ahi. Hemi thimum te te tawngtai chhamna khan a thlamuang thei bawk si lo a. Hia chu taona man ho a chun ama lhamonna nei pon ahi. Ukil na thawh ai chuan. Ukil na toh sangin. Chhandamna buaipui ta. Huhhingna ding joh chu a buaipi tan ahi. A chhan chu. A jeh chu. Puithiamna an thawh chuan. Thempu na toh le. Khang lai puithiam te khan. Chulai thempu ho chun. Misual an lo ngaidam thin a ni. Mi chonse ho chu ngaidam jiu ahi. Chhandamna ticket te khan zuar a ni. Huhhingna ticket ho chu zuar jiu ahi. German rama phei chun khang lai khan. Chulai khang lai chun German a chun. Tetzel khan. Tetzel kiti pa chun. Chhandamna ticket a zuar nasa em em mai ni. Huhhingna ticket chu a zuar le le na hi. Chung chhandamna ticket an zuar a chu. Hiche huhhingna ticket a zuar u chu. Puithiam te hnena an va keng a. Thempu ho koma chun aga choi. An thil tihsual tawh zawng zawng an lo ngaihdam sak a. A thilbol khel ho jouse chu. An thil tihsual leh zel tur pawh an ngaihdam sak ṭhin. Angaidam sah jin, ahung bolset diu jong angaidam jiuvin ahi. Chuvang chuan puithiam a inpek a tum ta a ni. Chujeh a chu ama jong hi thempu natoh nom ahi. Aw Martin Luther, a mi â ta, mi â pa, mi â pa, engatinge ukil ngai thawk lova, puithiam a i ṭan an ti ta nen kawk. Chujeh a chu Martin Luther, mingolpa, mingolpa, ipi dia thempu natoh ding nanom a, ukil na chu nahai ham atiu ahi. Hausakna leh ropuina ai chuan. Hausakna le loupina ho sangin. Chhandamna kha buaipui zawk. Hallelujah. Huhhingna chu aboipi jo ahi. Hallelujah. Kan nuna pawimawh ber chu maw. Ihinkho a poimo pen chu. Chhandamna hi ni. Huhhingna hi ahi. Martin Luther chu buai ta. Martin Luther chu aboi tan. Puithiam a va ṭan pawn. Thempu a apan in jong. A ti tak tak a ni. Tah chu abol tah tah ahi. A ṭawngṭai tak tak a. Tao tah tah ahi. German ram pumpuiah khan. German gam pumpi a chun. Ani ai baka pastor mirin dang an nei lo reng reng. Ama khel a tahsan um pastor dang aumpon ahi. A chhan chu maw ama kha an nung a ni. Ajeh chu ama chu hinna um ahi. Tah chuan Rom khawpui kal tur khan thlan chhuah a ni a ama kha. Ajeh chu Rome khopi a che ding chun ama chu lhandoh ahi. Puithiam a nih tawh hnuah pawh an chhandamna kha dawng thei si lo a. Thempu ahi sung jong chun aman huhhingna achang thei deh pon ahi. Khanglai khan German ram aṭang khan. Hiche lai chun German khanglai a kon chun. Rom khawpui an va kal ta. Rome khopi a gache tan ahi. Keng a din an kal a ni aw. Ama chu keng a che ahi. Engvang nge? Ipi jeh ham? A hlim lutuk. Akipah val ahi. Chhandamna kha dawng tawh dawn. Ajeh chu huhhingna chu chan ding ahi tan ahi. Mary bia a hlim thei lo. Mary hou a kipah thei lo. Puithiam aṭang a hlim thei chuong lo. Thempu in jong kipah thei pon. Mahse, an hmunpui ber Pope awmna hmun an kal dawn a, chhandamna dawng tawh dawn a ni. Ama kigel a chu amunpi pen Pope koma lhung ding ahitai a chu huhhingna kachan ding ahitai ti. A ngaihsan em em pakhat chu. Angaisang mama khat chu. Pilate kailawn an tia. Pilate kalbi ati uvin. Step 28 a awm a. Step 28 a um in. Step pakhat a tian thingthi a an lawn chhoh chuan. Tia chu dilsu a step a chu akal tou ahile. Kum kua ngaihdamna an chang ṭhin a ni. Kum 9 sunga dinga ngaidamna chang thei. 28 chu han ngaihtuah ula. Hiche 28 chu ngaito leu. 28 an kum 9 kha han belh chin tou engzah nge niang. 28 a kona kum 9 chu ga be leu chun. Kum 200 chuang kha ngaihdamna an chang dawn tina ni. Kum 200 vel chu ngaidamna chang ding tina ahi amaho gel a. Chu chu buaipui ber ta. Hiche chu aboipi ahi tan ahi. Chu step a han lawn tur chu. Hiche step a akal tou ding chu. Aw, ka nu leh ka pa hi lo thi tawh se, an sual ngaihdam ka dilsak tur a ti. Hiche alunggel a chu ka nu le ka pa hi thi hi lai, thi le ngaidam ka thumpi ding ti agel ahi. Mahse, lawn chho ta. Ti chu ama chu akal tou tan. Chhandamna reng reng a dawng thei ta lo. Huhhingna mong mong achang kit tapon ahi. Bible a lut tha leh ta. Ti chun Bible asim kit tan. Aw, chhandamna chu. Aw, chhandamna, rinna vang chauh a kan dawn tur a lo nih zia ka hmu chhuak ta. Lungset man tahsan vanga bou ichan diu ahi ti amudoh tan ahi. Heng zawng zawng ah chhandamna a awm lo. Hiche ho jouse a huhhingna aum poi. Lal Isua Krista chauh chhandamna awm a ni ti ka hmu chhuak ta a ni. Jesu a bou huhhingna aum e ti hi amudoh tan ahi. Chuvang chuan. Hiche dia chu. Rom kohhran kalsual in a. Rom houbung chekhel in. Rei tak milim a lo biak tir kha. Sot tah milim ana housahna chu. AD 1517 kum chuan. AD 1517 kum chun. Mary biakna chhandamna awm lo. Mary houna huhhingna um poi. Chhandamna ticket zawrhna in chhandamna awm lo. Hiche huhhingna ticket kijoh a huhhingna um poi. Lal Isua Krista chiah chhandamna awm a ni ti. Pakai Jesu bou a huhhingna um e ti chu amudoh tan ahi. Chuan German ram aṭang chuan. Chuchun German gam a kon chun. Heta Isua kohhran phun Christian kohhran dik tak a kha a lo chhuak leh ta. Hallelujah. German gam a kon chun Christian houbung dihtah chu ahung pengdoh tan ahi. Ka man thiam em? I hethiam uvam? Kum 1000 chuang kha Isuan hre tawh lo. Kum 1000 val jen chu Jesu he pha lo. Sabbath ni pawh hre tawh lo. Sabbath cholngah ni jong he tapouvin ahi. Martin Luther a zarah. Martin Luther jeh chun. Protestant a lo piang leh ta. Hallelujah. Protestant chu ahung pengdoh tan ahi. Hallelujah. Mahse, Protestant hruaitu ho kha maw, an lo thi hma lutuk kha poi ni ta ro. Ahinla Protestant lamkai ho chu matah tah a ana thiu chu apoimo lheh, akhoh lheh jeng. Sabbath ni kha an siam ṭha hman lo a ni khang lai khan. Amaho chun Sabbath ni asem phat man lou u ahi. Mahse, Pope duh lou va tlanchhia America kal ta te kha. Ahinla Pope deilouva a to song a soi to me. Jamlut ho chu. England pastor phei chu. England pastor pa chu. Khatia Pope rorelna kha ning tawh lutuk a. Hiche Pope vaihomna chu ning kital val. Europe khawmual hi ka ning tawh lutuk a ti. Hiche ho hi ka ning kital val tai ti. America ram ka pem ve dawn a ti. Hiche chu America kichon tange ti na hi. Bible nen chuanin a bedding te nen chuanin kal ve ta rup mai. Tia chu Bible toh bedding toh chun ti chu America jon ta na hi. Tah chuan a ngaihtuah a chhuak a. Tia chu ngaito doh tan. Aw, England ramah Isua la hre lo an tam lutuk a ti ta. England gama Jesu helou atam val e ti ta na hi. Tah chuan a ngai ngam ngang lo a. Tia chun aman agel thei mong mong pon. A Bible chu. A Bible chu. A thiante pe a. A loite apedoh in. America in va thlen hunah chuan maw. America na lhun teng uleh. Bible hi rei tak chhiar tur kan lo nei tawh lo va. Bible hi sot tah sim ding i nei tapouvin. Pope khan Bible kha hal kang tawh in kha French ramah khan maw. France gama chu Pope in Bible tamtah ahal gam ahi. Bible kha an ziak thar leh chauh khan e. Bible chu an jih doh kit u ahi. America in va thlen hunah chuan. America na lhun teng uleh. Bible hi nasa takin lo va zir leh ula. Bible hoitah in hin zil kit un. Kum 1000 chung hi kohhran in min lo kaihruai sual tawh sia. Kum 1000 chung chu houbung in eina kai dih tapouvin. Kan zawm tur tam tak a lo lawm a, lo va zawm ru aw a ti. Je jop ding tamtah a um in tia chun ga jop uvin ei ti. Kei chu England lamah ka kir leng a ka thih chilh dawn a ti. Kei chu England lama kileng ka ting, England ah thi tang ka ti. Chuan Bible chu a pe a. Tichun Bible chu ape tan. Kan la zawm loh hi maw tam tak a la awm, America chun in va zawm dawn a nia. Hiche Martin Luther ho lai chun i jop nailou tamtah jop be ding a um e, America langa phatah in nan jop diu ahi ati. Martin Luther a ni louvin maw pastor pakhat zawk a ni. Hiche Martin Luther ka sei kit na. Oh, chun ati ahi. Chuanin ani pawh England ramah chuan a kir leh a. Tichun England gama chun ahung kile kit in ahi. A thih chilh ta a ni. Ama chu athi tan ahi. Chuvang chu mi tam takin. Chea chu mi tamtah in. Kan sual vang pawh ni lovin. Eiho chonsetna jeh jong hilouvin. Kan pianthar loh vang pawh ni lovin. I pianthah lou jeh u jong hilouvin. Roman Catholic khan. Roman Catholic chun. Isua a lo rap bet tawh a. Jesu chu ana lhobeh tan. Sabbath ni kha lo thiat tawh a. Sabbath ni jong ana sukeh tan. Chuvang chun mi tam takin. Chea chu mi tamtah in. Kan hriat lohna vangin. I het louna jeh u chun. Naktuk Sunday ni hi. He jing Sunday ni hi. Chawlhni maw tiin. Chawlhni ham i tiuvin. Chibai kan lo buk thin a ni. Chibai i buh jiuvin ahi. Zanah chuan. Tuni jana hi. Isuan. Pakai Jesun. Kha Christian kohhran dik taka kha. Hiche Christian houbung dihtah chu. He hmunah hian. Hiche muna hi. Protestant dik tak kha. Protestant dihtah chu. Din that leh a duh a ni. Hallelujah. Hiche phudoh ding anom ahi. Hallelujah. Amen. Rei tawh sia. Sot lah sot lheh tan. Tikhan duhtawk dawn mai ang. Hiti chun phatsah mai leu hen. Nikodema pianthar dan ropui lutuk tak hi a awm a. Nicodemus pianthah dan loupi tah khat aum in. Naktuk chhun lamah kan zir mai dawn e aw. Jing sun lam le i zil jeng ding u ahi. Kohhran parukna ah khan. Houbung gupna ah chun. Philadelphia kohhran a ni a. Philadelphia houbung ahin. Chu chu kan leh dawn chuan. Chu chu i ledoh diu a le. Unau inhmangaihna. Sopi kingailutna tina ahi. Khatia kohhran parukna ah khan. Hiche houbung gupna ah chun. Rom duh lo a. Rom dei lo a. America ram va tla ho khan. America gam a jam ho chu. Bible an zir tak tak a. Bible chu ajil tah tah uvin. Sabbath te khan va hmu chhuak ta nawlh nawlh mai. Chua chun Sabbath chu ahin mudoh tauvin ahi. Vawksa te kha ei lo tur te khan va hmu leh zel a. Chua vawksa neh lo ding ti an mudoh tauvin. Protestant kal a lo kal chho zel ta. Chua chu Protestant hung khang to to ho chun. Isua kohhran din ngei mai kha. Jesu Christa na phudoh houbung chu. Isua Christa ring a. Jesu Christa tahsan a. A thupek zawng zawng zawmtu kha. A thupeh jouse jop ho chu. America chun Lalpan a din ṭha leh a ni. Hallelujah. America chu Pakai in ahin tundoh kit ahi tan ahi. Hallelujah. Chuan khang lai khan. Hiche phat lai chun. Unau inhmangaihna nasa takin lo piang chhuak a. Chulai chun ucha kingailutna nasatah in ahung pengdoh in. England ram aṭang te khan. England gam a kon chun. Missionary Society kha an ding ta rup rup mai a ni. Missionary Society chu ahung kiphutdoh jah jah tan ahi. Hemi Missionary Society a hmahruai leh bertu chu William Carey ahi ni. Hiche Missionary Society a makai pen chu William Carey hi ahi. An kohhran ah khan. Amaho houbung ah chun. Saw Asia mite saw engtin nge an boral dawn asin. Tute nge kal ang, keimahni hi kan kal tur a ni, Isua chanchin kan va sawi tur a ni, a ti a. Chua chun Asia gam mite ho chu mangthah gam diu ahitai, kei koi i che diu ham, kei ga cheng kate, ati tan ahi. Mahse, a agenda kha an pass thei lo a ni. Hilai tah chun agenda chu pass bol thei pouve. Mahse, a thaw lui zel a. Tichun aman sei jingin. A tawp a tawpah chuan an pass ta. A chaichaina chun thu pass a bol tauve. Amah ngei chu. Ama mong mong chu. India ramah a rawn lut ta. India gam ah hung lut tan. Chuan Kristian hi lo piang chhuak chho leh a. Tichun Christian chu hung piang doh tan. A chhan chu. A jeh chu. Kohhran parukna unau inhmangaih Philadelphia hun kha ni tlat avang a ni. Hallelujah. Houbung gupna Philadelphia houbung chu. Khang ho kha, a history ngaihnawm lutuk awm nan kan dah tawh ang. Hiche chu history ngainom um tah um ahi. Zaninah chuan. Tuni jan a chu. Rei tak Setanan. Sot tah Satan in. Kohhran a lo kaihruai sual tawh a kha. Houbung ana pui dih lou hi. Lalpan min hailan sak leh ta a. Pakai in ei mudoh sah tauvin. Lal Solomon a chanchin kha tawp kan khar ve teng aw. Leng Solomon thusim chun aphat in chai jeng kating. Solomon a kha a finzia kha mi hriat a ni a. Solomon chu a chih dan chu vannoi mite het ahin. Tah chuan a fin leh fin lo kha fiah an tum a ni. Ama hi a chih a chih lo chu amahon patep dia go uvin ahi. Solomon, i finzia kan hria, mahse i fing tak tak nge tak tak lo fiah che kan duh. Solomon, na chih hi a kithang in, na chih na chih lo ka patep ding ahi ve, ati uvin. Khuai lem leh khuai tak hi. Hei hi khuai lem, hei khuai tak i tiang tiang che tiin. Khuai hi doi khuai le khuai tah a um in. Chuanin i finzia kan hre thei ang. Saw saw khuai tak a ni i tih chuan a dik phawt chuan mi fing i ni ang an ti a ni. Hiche a khuai tah, a khuai lhem chu kibang chat ahi lhonin. Khuai chi joh chu ham khuai tah ti chu na het thei a le, miching mong mong na hi ding ahi, ati. Chu khuai lah chu a inang chiah chiah tak le lem kha. Hiche khuai teni chu la kibang chat lhon ahi. Khuai tak chuan thaw tir ta ni. Tichun, vi, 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 vu. Khuai tah jong chu aga lensah tauvin ahi. Khuai lem pawh khan thlak leh ta, vi, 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 vu. Tichun khuai lhem jong chu alensah uvin angai ngai chun kibang chat in aum lhon tan ahi. Khuai tak leh khuai lem kha an thlawk kual tak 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 a ti. Tichun khuai lhem le doi khuai le na khuai tah chu aleng le le lhon tan ahi. A tak le lem kha hriat hrang thei ni tawh lo. Tia chu atah le lhem chu kihe khen thei talou. Saw saw tak e, a ti em? Chi chu atah ahi ati jeng am? Ti lo, enge ti kha? Ati pon hi iti sei am? Khuai thlar min va lak rawh u ti. Tia chun khuai phang ga la uvin ati. A then chun pangpar te an tia. Mi phabep chun pahcha ati uvin. Enga pawh chu lo ni se. Ipi chu hita jong le. Solomon a chuan. Solomon chun. Saw saw khuai tak a ti lo a. Hichu khuai tah ati jeng pon. Pangpar a han dah chiah kha. Tichun, pahcha ga koi ahile. Khuai tak tak zaw kha chuan. Khuai tah tah chun. A va bawm nghal chat. Hichi chu pahcha chu aga chop tan ahi. Khuai lem kha chu a la vi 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 la ti char. Khuai lhem vang chu ahile, khusu khuto helou in aleng le le jeng in ahi. Hei ngei khuai tak a ni e, a ti tan ahi. Hichi lai a pahcha hin bawm hi khuai tah ahi e, a ti thei tan ahi. Chutiang bawk chuan. Hitabang a chu. Khawvel tawp dawnah kan awm tawh a. Vannoi kichai ding kona um hita. Lalpan a mite chu. Pakai in a mite chu. An chalah a chhinchhiah zel dawn a ni. Hallelujah. Chalpang uva melchih jing jeng ding ahi. Hallelujah. Khuai tak i nih chuan. Khuai tah na hi le. Bible thu mi lo bawm ve chat ang. Bible thu hi nangin na chop jeng ding ahi. Mi piangthar leh piangthar lo tehna ber chu. Mi pengthah le pengthah lou kihetna pen chu. An inkhawm tam lama teh a ni lo a. A kikhop tam lama hi. An zai thiam dan leh an thusei thiam lama teh a ni lo a. Chute a la sah thiam jeh le thusei thiam jeh a Christian dih tina tehna ahi pon. Bible ang zel a kal ngam hi mi piangthar dik tak an ni. Hallelujah. Bible dungjui a che ngam ho hi mi pengthah dih tah ahi ve. Hallelujah. Zana hin khuai lem nge i nih dawn a, khuai tak i nih dawn? Tuni jana hi khuai lhem na hi ding ham, khuai tah na hi ding ham? Pathian chawlhni nge kan serh zel dawn a, mihring phuahchawp chawlhni? Pathian cholngah ni chu i ni ding u ham, mihem semthu chu i ni ding u ham? In lo zir tawh ang a. Chu hi na jil sau hi ta. Ka mi leh ka fate inkara chhinchhiahna ni chu. Ka mite toh ka kikah a melchihna nikho chu. Chawlhni hi ni ti. Cholngah ni ahi ati na hi. Seven Day ho chhinchhiahna ni lo, ni lo. Seven Day ho melchihna hi poi. Heta church record bu a min ziah mai mai kha lo ni lo. Church record bu a min kijih mai mai ho kho hi poi. Pathian chhinchhiah fate kan lo ni. Hallelujah. Pathian melchih chate chu ihiuvin ahi. Amen. Thi mah ila. Thi jong leu hen. Kan thlanah khan lungphun ve lo mah se. I lhan mol uva song kiphut hih jong le. Chhinchhiahna kha phun ve lo mah se. Melchihna chu kiphut hih jong le. Vanin min chhinchhiah a ni, hallelujah. Vanin ei melchih u ahi, hallelujah. Chuvang chuan. Chia chu. Zanah hian. Tuni jan a hi. Khuai tak kan nih ve hun ta. Khuai tah tah pa tabang chu ihiu ngai tan ahi. Pathian a duh ber a chu. Pathian in a dei pen chu. Sual chu sual a ni. Chonset chu chonset ahi. Ti ngam. Tia sei ngam. Keimahni te chauh, amah te chauh pawh Pathian thudik ṭan ngam hi Lalpan a zawng mek a ni. Chia chu i pha kham kham uva thudik panpi ngam, dinpi ngam ho hi Pakai in a hol ahi. Khawvel tawp dawnah kan cheng ta. Vannoi kichai ding kona i cheng tauve. Thupuanah khan engtin nge ziah kha? Thupuan a iti a ziah em? Leithli pali chelhtute u la chelh rih rawh u. Vantil li ho chun huilhi ho chu tuh ta diuvin ati na hi. Kan mite an chalah kan la chhinchhiah zo lo. Ajeh chu ka mite a chalpang uva melchihna ka bol jou nai pouve. Kan chhinchhiah zawh tawh hnuah chuan. Chia ka melchih jou teng ule. In phelh dawn a nia ti. Chia le huilhi chu na lha diu ahi tai. He Tunglal khuaah pawh hian. Hiche lai Tunglal khua jong hi. Pathianin an chala chhinchhiah tur a nei ni. Hallelujah. Pathianin a chalpang a melchih ding mi tamtah a nei nalai hi. Hallelujah. Reilote Isua lo kal dawn a, chhinchhiah tur a chhinchhiah zawh tawh chuan maw. Chomcha khat jou le Jesu Christa hung ding ahi tai, melchihna bol jou teng le. Awle, chu chu zana kan sawi theih tawk ni sela. Chu chu tu zana i sei thei sun u hi hen lang.